an kan ratmi US ka phanhmi le 2020 hnu tuah COVID hnu US kan phanhmi kha thil tampi a rak i thlengmi kha ka hmuh i curuangah tutan nan sinah tete ka khan tik zong ah hin aa thlengmi tampi ka tonmi kha tete ka vun khan lai i Bawipa na kan zaangfah tutan hi tluk graduation a tam le wedding te hna nan ngeih lio can te ah hi tluk nan tha ba lio le nan can aa tet lio te ah kan rak phanh tikah caan hi aa tet tuk lio si. Sihmanhsehlaw caan thum Bawipa na kan pek, tuzan le thaizing le thaizan caan thum a kan pek caah hi caan thum te ah hin tutan tete khan dingmi kha keimah nih thla ka cam ve i Bawipa na ka pekmi te ka vun khan lai. Hihi atu lio i kan ton cuahmahmi he aa tong thiam tuk tiah ka timi zong si i khuaruahhar in thil ka tonmi te si caah hmasa bik ah nan sinah ka chim hmasa. Tuzan ka chim lai, cule nannih cu ram ṭha ummi nan si caah nan Khrihfabu ka i a ummi lawng si loin khi vawlei cung khuazakip mi hna nih khan an rak ngai ve lai. I live nan thlahmi zong kha an rak ngai lai i cule mi tampi tuah inn lei zong an rak ngai ve lai ti kha an ka chim caah kha zong kha thluachuah ah kaa copi ṭhan tiah ka chim duh. I atu zan hmasa bik ah kan i tong i pastor pa zong ka senior pastor zong an um, cu upa zong an um mi ka hmuh tikah chan nan kan zaangfahmi kan i lawm tuk timi hmasa bik ah chim ka duh. Cule tutan ka rat tikah hin tu hi state 14 kan phan. State 14 kan phan. USA i West Coast khi chaklei Washington State in, California in, cule Texas in, cule Louisiana in, cule Alabama in, Mississippi in, Georgia in kan ra lengmang i Kentucky, Tennessee, cu hnu ah Washington DC, Maryland, New York State, New York in khan kan ra ṭhan i Michigan, Michigan in atu ah Ohio in kan ra i Indiana kan rak phanh tikah mino tampi kha kan fale tampi university a kaimi tampi ka ton hna. Tam hna. Kum dang ka rat ahhin university kaimi tampi ka tong manh hna lo. Kan pa le deuh he kan i tong. Kawlram i ka hawi le keimah he aa ṭhimi, aa rualmi, siang ka rak kai ṭimi tampi he kan i tong tawn. I Kawlram lei sianginn rak kainak le kan background pawl le context pawl, Kawlram i Rangoon te hna kan rak umnak pawl, cule Laitlang kan umnak, Kawlram i kan tonmi vialte he a tong ṭimi, a hmu ṭimi, cule Kawlram kong a theimi he kan i tong tawn hna i 2010 in 2020 tiang kha kum 10 USA ah kan ratmi kha kha mihlun tampi he Bawipa nih a kan tonter. Atu cu 2024 ah kan rat ṭhan tikah atu hi USA University a kaimi, graduate a simi, ca a thiammi, masters a kaimi, bachelor a kaimi kha pawl he a kan tonter tikah Bawipa nih a ka hmuhtermi le si ti sian kep nganpi a ka hmuhter i cu kep cu, kep timi cu kan karlak ah horkuangpi kan ton. Hi horkuangpi kan tonmi cu Baibal chungah cun Abraham le mirum pa kha an i chawn i mirum pa nih Abraham kha ka pa kan hmuh ko ee tiah hell in mirum pa nih Abraham kha van ah si lai cu, vancung ah si lai cu, kha kan vancung tiah a chim a thei hlah mu. Ka pa kan hmuh ko ee tiah a ti. Abraham nih aw ka fa na ka hmuh ko ee. Mirum pa nih na pong ah Lazarus a ṭhumi ka hmu ee ti. Aw ka pong Lazarus a ṭhu ee. Ka pa a si ahcun Lazarus nih khan ti durdur khatte rak ka thlak selaw tiah mirum pa nih Lazarus a halmi khi ti dur pakhat te hal. Cucu atu lio ah mindset kan ti. Mindset cu, mindset timi cu Kawl holh in cun seih seih si deih an ti. Kan Lai holh ah khin kan rak hmang bal lo. Atu zong hi Bawipa ka zang Lai tlang le thawngtha ka chim lai atu America thawngtha ka chim hi aa dang tuk cang. Kep a um. Zeidah a dang Lai tlang le kan chimmi cu kan pa le pawl nih seven ram a ra e, Hakha ra e, Kalaymyo a ra e, Thantlang a ra e an ti zeidah an tuah taksa thinlung thlarau damnak a rak phorh e an ti. E taksa damnak ka phorh e an ti. Taksa damnak an co taktak ve. An taksa dam taktak. Cun an thinlung damnak rak phorh te an lungthin a dam bak ve. An co taktak. Cun ah thlarau damnak an thlarau dam bak ve. Asinain. Aa tel lomi cu mine timi kha aa tel lo. Laitlang lei ah khan. Mine timi cu Kawl holh in seih ti si, seih hnalong ti si. Kawlram ah thawngṭha ka va chim tik zong ah khan Kawlmi nih zei an ti hoi? Makui dai ah ka kal, Taungci ah Shan ram ah ka kal, Kachin ram ah ka kal, Pha-an te hna kan kal i kan va kalnak zei an ti? Sia u ba u la me an ti. Anih cu zei an ti hoi? Ku seih hnalong tong pa ciam ma chin yu la re an ti. Ku le seih le hnalong. Cucu thlarau ah tel hoi ti lo. Kawl pawl cu taksa damnak a rak put e an ti cu le seih damnak a rak put e an ti mai mu cun hnalung lungthin damnak a rak put e an ti cu wingin damnak Kawl pawl nih khan wingin kha an chim hoi lo thlarau damnak kha an chim lo Laimi nih le seih timi mind damnak kha kan chim lo. Atutan USA ka rak phanh tikah kan fale pawl cu mindset kha hmai an fong tuk cang. Mind kha dam an duh tuk. Cutikah kanmah Kawlram lei thawngṭha kan chimmi nih kan mind damnak kha pakhat an chim ti lo. Siang siang kaimi le Bible siang kaimi le theology kaimi vialte cu hell a tla dingmi an kan ti cang i anih cu a ruahnak aa bochan sawhmi, a thluak aa bochan sawhmi hell le ah i phorh seh, a Bible capi zong kha mu a theology zong hell ah i phuah seh ti an kan ti. Laitlang lei cu mind kha kan chim ti lo. Atu Rangoon atu Rangoon zong ah khan Kawl pawl cu mind kha an chim seih si ra teih an ti. Na lung na lungthin kha ti na hmuh khawhnak tiang lawng na hruai khawh. Kan hmuh khawhnak tiang lawng kan hruai khawh. Curuangah na hmuh khawhmi a tlawm tuk ahcun na lungput a niam lai. Na lungput kha niam lai. Na hmuh khawhmi a kau ahcun na lungput kha a ṭhang lai. Hi lungput le hmuhmi kha kannih Laitlang lei cu hmuhnak lei damnak kan chim ti lo. Mindset timi kan chim ti lo. Mind paradigm shift timi kan chim ti lo. Atutan USA university kaimi le master kaimi pawl ka ton tik hna cun ani kha mind lei kha biatak tein thluachuah rak cawmi kha kan Laimi kan pa le pawl le kan nu le pawl he khan aa lo ti lo. An celh ti lo. An celh ti lo. Cutikah kha pawl kha ka ton tik hna ahcun kei nih kan mind lei kha Bawipa Jesuh nih Bawipa Jesuh hi mind a damter lo maw ti kha si. Mindset a damter lo maw? Lungthin lawnglawng le thlarau lawnglawng le taksa lawnglawng ma damter kan ruahnak hi a damter lo maw? Kan ruahnak hi a duh lo maw? Tiah an hal tikah Bawipa Jesuh nih thluak a ser. Kan thluak a ser. Kan thluak nih khua a ruahmi vialte Bawipa ta lawngte. A dam tata ka ti dingah a sia zia mu hell a tla lai an ti tung. Khua na ruah tuk ahcun hell na tla lai. Khua ruat hlah. Mu mindset kha kan chim ti lo. Cu tikah tutan ah kep ngampi ka ton tikah khan aw tu hi a rau ti lai lo. Abraham le mirum pa nih chawn i tidur pakhat te rak ka thlak seh law tiah Abraham nih Lazarus ti a hal tikah Lazarus nih tidur pakhat te mirum pa sinah thlak dingah khan Abraham nih zei ti kan karlak ah horkuang pi um mi ti ahohmanh kal kho ti lo ve ti. Atu kan mino pawl le nu le pa karlak ah horkuang pi um te lai i ahohmanh an pah kho ti lo. An pah kho ti lo. I pa le zong kha fale he i chawnh ti loin Laitlang kir a hau te lai i lungfa ngai in kir hau le chiatserh ta in kir hau te lai i fale zong nih khan ka nu le ka pa an thih hnu lawng ka duhmi ka tuah khawh lai ti an ti ve lai i nu le pa thihnak kha thlan cam ve te lai. Ah, siapa, ka nu hi thi seh law ka nu thih hnu lawng ka duhmi ka tuah khawh lai, ka nu nun chung cu ka tuah kho lai lo ee tiah a ka timi an tam ngai. Zeiruang na nu thi ka duh tiah ka nu nih hin ka tuahmi vialte ka sualnak a ti pakhat hmanh a duh lo ti si. Cu hnu ah nu le pawl kha thla ka campiak hoi hna. Siapa kan fale hi mirang ṭukṭak lungput an nei cang i thla kan campiak zeitin an tuah lai lai lungput ngeih ding ah thla kan campiak ṭhan lo ti si. Lai lungput timi le mirang lungput timi kha kep cu si. Aa dang tukmi cu si. I atu lio ahcun Bawipa a duh tukmi Laimi kha lungput lei ah Bawipa kha kan pe ti lo. A duh lawng kan duh, a nawl kan ngai lo. Lungput cu ti nawl a ngai lomi nih khan an sersiam kho lo. Lungput i mind cu ti without obedience you can take no responsibility. Nawl na ngai lo ahcun ti na lungput nih zei rian hmanh ṭuan kho lai lo. Curuangah tuzan cu cukan kaa thawk ko lai mu. E ca pe ngan tar piak hi ka lawm tuk. Hi ca hi cu ka rel lai lo mu. Zeicahtiah a tuzan ah hin Bawipa kan zaangfai minung kan vun tlawm deuh lio tiah hi zong ka ti si lai. Hi hi Bible hi ti nihin ni ah Khrihfabu kip nih kan rel i Khrihfabu kip nih kan chim i kan i khat ti lo. Kan i khat ti lo. Laitlang ka va kal ahcun Bawipa na kan zaangfai vancung pennak thawngṭha tiah kan ti. Laitlang lei cu vancung pennak thawngṭha kha cu kan cohlang kho rih lo i khamhnak thawngṭha kan cohlan khawh. Khamhnak thawngṭha an ti. Laitlang lei kan pale khamhnak thawngṭha kha an kan chim i kei nih kan vancung pennak thawngṭha ka ti tikah zei an ti, siapa na piangthar rua lo ee tiah an ka ti. Aw a si tak ee, a zei zawn te khi dah ka pianthar lonak a langh biknak si tiah ka hal tikah cun khamhnak thawngṭha zumhnak lei chim loin nawlngainak lawng te na chim tikah hin nawlbia lei pin na kir ko hi tiah an kan ti. Aw a si maw? A si a si ah nan nih teh khamhnak thawngṭha nan tumin cu pennak nan lut lai lo maw ka ti hoi hna. Pennak cu a ra ri lo pi an ti hoi. Je khoi ka dah um? Cheukhat nih kan thi hnu ah kan phan lai an ti, cheukhat nih rep chian hnu ah ra lai an ti. Asiah Paul te a phan lai maw tiah ka hal na i an chim thiam ti lo. Paul hi tutiang pennak a luh rih lo caah sungh tuk ṭung lai. Khatluk Paul nunnak pek in thawngṭha rak chim i vancung pennak thawngṭha rak chim lengmang mi kha atu tiang a luh rih lo ahcun Paul cu a sungh tuk ṭung lai. Kum thong hnih cu khoi ka dah um ah thingkung tang va bok ko hnga. Hi ni ni ah mi tampi hi Bible kan i put i Khrihfabu ah kan um nain kan i khat ti lo. Zei ruangah ti ahcun a hram thong dong tiang kha ṭha tein rel loin kan duhnak zawn te kan i thim dih. Kan duhnak zawn te kan i thim dih tikah a ṭha bikmi lawng te kan i thim tikah cun kan i khat ti lo. Texas ah ka va phan i ka fapa pakhat nih zei ti, kei cu siapa ti Bible chungah a ṭha bikmi vialte kaa thim dih cang. A ṭha lomi cu ka thim ti lo ee. Cucu a ṭha bikmi na thim ti lo tim ka bai hat dih. Zei bantuk dah ṭha bik dah na ruah ti khamhnak lei ah a biapi mi vialte kaa thim dih cang. Vancung ka va phan ahcun an ka hal la ka bai hat ko lai ti. Kei nih Bible ca cu vancung ca pekmi si lo pi vawlei ca pe pek si cu. Vancungmi hmanh Bible ca nei lo pi. Ka ti tikah cun a lung a dong. Cu bantuk Bible cu a ti, a hram thawng na dong tiang rel law nihin chun bak ah atu te bak ah na co dingmi tam tuk nain nang kha thi hnu ah na bawh tikah cun nihin chun zei hman lai tiah ka hal tikah cun vawlei cung cu a hman dang lo ti e si ko lai. Zei ruangah ti ahom kan tling lo ti a si ko lai. Si ko lai. Hi hla pakhat te ka vun sak ta lai mu. Hla ka sak hlan ah hi ka chim ta lai mu. Bible hi hram thawk in dong tiang Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in Biathlam a ngan 22 a hme 21 tiang na rel lai i voi za khat voi za hnih na rel sia cun hi a chuak. Hi rak chuak. Asinain voi khat te lawng na rel ahcun hi hi cu a chuak kho rih lai lo. Zei dah lo Indianapolis ah nikhat na va ahcun a mi pung chuak kho lai lo. Kei tu hi Indianapolis ah ti voi voi ri thong ka ra cang nain a mi pung ka chuak kho rih lo. Voi khat voi hnih te na chuak kho lo. A mi pung framework timi cu kan um hnawh hnu ah kan rel hnu ah kan pemh hnu ah Atu ah Southport hi cu Laimi lawng dan um cang i a mi pawng chuak kho men Laimi umnak mu chuak kho men. Kan phanh lonak hmun cu framework kan lak kho lo, a mi pawng kan lak kho lo. Atu Rangoon khi cu rak ka halu lo, ka bai hat dih dengmang cang. GPS a hau lo, mi pawng hau lo. Cuka kong nan tin ka va kal lai ka phan ko lai. Tluk in ka bai hat cang. Zei ruangah Rangoon ah kum 40 hlei ko mi ka ken kalnak a tam tuk i motorcycle kalnak a tam tuk i sebing kalnak a tam tuk i motor kan kalnak tam tuk cang caah khan ka theih mi kha tam tuk cang. Ka theih lo mi zong tampi ko lai nang ka theih mi tam tuk kha kha si a voi tam tuk ka kal mi nih khan hmunhma a ka pemhter. Bible ca a voi tampi na rel lai a hmunhma na tlaih chin lengmang na tlaih chin lengmang na tlaih chin lengmang cun framework timi tungtlang ah bun dih lai. Hi tungtlang ah bun tikah khan Genesis ah kan hme pakhat in Biathlam an 22 hme pakhat na vun rel tikah tungtlang a bunmi cu si ṭhen thum ah a ṭhen. Ṭhen thum ah a ṭhen. Cu ṭhen thum cu nihin ni ah mi vialte nih kan theih. Asinain kan nih kha a chung purh loin a leng lawng kan theih. Cu ṭhen thum cu si Adam fale le Abraham fale le Jesuh Khrih thawngin Pathian fale. Jesuh Khrih fale kan ti Jesuh nih a ti bal lo cu mu Pathian fa nan si ti mu. Jesuh Khrih thawngin Pathian fale. Kha Jesuh Khrih thawng Pathian fa na simi zong kha biakamnak in a ra. Abraham fale Pathian mi an simi zong khi biakamnak in a ra. Adam fale vialte nih ni ah vawlei mi kan simi zong biakam dang na ra. Asinain Adam fale cu bia an i kammi kha an thihter sual biakam a thi. Ni ni America ka phan tikah nu le va a ṭhenmi an tam tuk. Cu ruangah biakam a thi caah biakam a thi. Bia an i kammi kha a man foi tuk ah an ruah i foi tuk in an thihter. Cu ruangah America nu le va a ṭhenmi nih phone an ka set i ka pa kan pa he kan i ṭhen e kan nu he kan i ṭhen e tiah an ti aw nan biakam maw a fek lo tuk lamawt bang dawtnak maw nan i kam nan lam a mor tiah ka hal nai kan lam mor dong kan thei lo lamawt bang biakam dong kan thei lo tlangcung chokhlei hla he man nan i lawh mu Laitlang ah tlangcung chokhlei an par an ziamang timi kha kan rak sak lengmang ko nain kan pa le rak i ṭhenmi hna a fa zia kha kan theih piak kho lo. Kha a phuahtu pa kha a nupi an i ṭhennak kha a fah tuk kha hla a phuahmi si nain kha hla an sak lio ah khan a nupi kha a ṭap thluahmah i ka hmuh ko. Kei cu ka hmuh. Zovan nih khan Lai hla sak hoi tlangcung chokhlei an par ziang tiah kha i hla phuahtu pa nupi kha bawlung kuin ah kawltum pawng ah dir i a ṭap lengmang i a mitthli he ka rak zoh ko. Biakam a thi a fah ning hi aa kamtu pawl caah fak tuk. Biakam a thimi hi ti aa kamtu pawl caah fak tuk. Sinain aa kam lomi pawl nih cun a sullam an thei lai lo. Nu le va bia kan i kammi a thih khi nu le va caah fak tuk. Cucu kan rak i kammi kha pemh kan rak si lomi kha a fah zia a si. Fah zia. Abraham, Adam le Bawipa bia an rak i kam. Cucu ni ni ah Khrihfa hi zeiruang dah hi tluk kan rawh ti si ahcun ti a hram dawi loin a theitlai kan dawi tuk caah khan kan rawhnak kha si. Khrihfa a rawk tuk timi cu keimah nih ka chim si lo cu aho paoh nih an chim. Siapa Khrihfa a rawk tuk ee ti. Oh Khrihfa cu rawk lo ee. Khrihfa cu rawk lo. Pathian fale kan rawk. Khrihfa cu rawk nemmam lo. Pathian fale kan rawk. Zeiruangah biakam kan pemh lo tukmi nih a kan hrawh. Kha cucu Adam le Bawipa bia nih kam i Adam kha Bawipa nih ka nawl na ngai lai i ti Eden dum ah kan chiah lai. Ni ni ah Khrihfa pawl cu Eden dum an kawl cu. Kei hana cu zeitin siapa bia kan in hal to lai mu ti elo rak hal zei dah si ti Eden dum khoi ka dah um an ka ti. Oh zeitin nan ruah khoi dah um lai tiah nan ruah. Oh Eden dum cun nih vawlei cung laifang ah an ti. Laifang cu khoi dah vawlei cung laifang cu ti. Oh vawlei cung laifang cu Israel ram ma si hnga ka ti nai. Oh cuka cun Eden um an ti tu hi vawlei mifim nih an hmu lo ma tiah an ka hal. Eden dum Bawipa Pathian nih Eden dum timi cu mifim nih hmuh khawh si lo. Nawl a ngaimi nih an hmuh. Bawipa nawl ngaimi nih hmuhmi thil cu mifim nih an hmu lo. Adam zong kha nawl a ngai ti lo caah Eden dum in a chuak i a hmu ṭhan kho ti lo. Eden dum a chuah timi kha dum in a dawimi si lo cu. Nawl ngaihnak in a chuak. Eden dum cun timi cu nan fale khi nan nawl an ngai chung vialte khi nan innchungkhar an um lai. Nan nawl an ngaih lo ni ah inn in an chuak lai. Khakha an Eden dum in an chuak si ko. Cu lam fapa tlau pa a pa inn in a chuak ko cu. Eden dum hei kan nih kan vawlei cung i hmunhma kan rak ruah lengmang mi nih khan chunglei i nawlngaihnak kha a kan thlauter dih. Cu hnu ah Eden dum ah an a chuah e ti cu hnu Adam kha Eden dum ah voikhat an lut kho ti lo voikhat an lut kho ti lo. Adam cu Eden dum ah chuah hnu ah kum 20 le kum 5 lut ṭhan i 30 le kum 3 a um i cu hnu ah a chuak ṭhan hoi cu hnu ah 40 le kum 5 lut ṭhan i timi pakhat um lo a chuak bak. Zei a ti a chuah hnu cun ti nangmah ruangah vawlei hi chiatserh a si ti bak si ko. Vawlei pi hi Adam nawl a ngai lo ruangah chiatserh a si. Bawipa Jesuh nih a chimmi fapa tlau pa kong chimmi fapa tlau pa kha a pa nih a chuah cangka khan a pa ngeihmi tangka a phorh ko nain vawlei pi chiatserhnak a si. A kalnak kip ah paw khim kho ti lo. A pa tangka vialte hman dih zong paw khim hlei lo. Khim hlei lo. A pa tangka vialte ro a phorh zong a paw khim hlei lo. A donghnak ah a ro vialte hman dih zong a paw khim lo. Nupi zong ṭhi kho lo. Chiatsernak phan ko. Ni nih midan siapa pupa chiatsernak timi zeidah si ti an ka hal i aw pupa chiatser pupa nawl an rak ngai lomi vialte kha kanmah nih kan cawn ve. Pupa chiatsernak cu nan ruahnak ah khan sia tum te hna kha a rak kan kir hnawh lai i kan hngawng sia a cit lai ti man ruah. Asilole leiba an ngeihmi kha ra le kan hngawng a cit lai ti man ruah. Kannih kha thilri le tuahsernak kan dawi lengmang i lungput in kan dawi kho lo. Curuangah tutan cu Adam le Bawipa chiatsernak a thi biakamnak a thi caah ti Adam ruangah vawlei chiatsernak a phan i ti cu Adam cu biakamnak a thi caah zei an ti biakam thi tiah an ti. Khakha Bible chungah khan biakam thi timi te zoh lawngte khan zoh ahcun Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in a ngan 11 tiang lawng um. A ngan 12 ahcun Abraham a thok cang. Abraham Bawipa nih kam hoi i cu biakam cu a thi lo a nung. Zeiruang dah nun? Bawipa nih Abraham kha ka nawl na ngai ahcun thluachuah kan pek zungzal lai. Abraham nih ka nai zungzal lai ti bak ve. A nawl a ngai bak ve. Sinan ka nawl na ngai lo ahcun ti amah si zong a tefa an si zong ka nawl an ngai lo si ahcun ti biakam a thi lai ti lo sal ah nan cang lai. Nawl ngaih nun kha Adam tefa nan va cawn lai. Bawipa nawl ngai lomi Abraham fa pawl cu Adam tefa nawl ngaih nan va cawn lai. Adam tefa lak i siangpahrang sinah nawl ngaih nan cawn lai. Nawl an ngai lo thah lengmang si ko lai. Thah lengmang si ko lai. Thah lengmang si ko lai. Nawl an ngai lo lawng ah khan thluachuah an co lai. Cucu Abraham tefa cu Abraham nawl a ngai i an rak ngai nain an fale nawl an ngai ti lo. Jakob fa 12 hrin i pakhat lawng nawl a ngai i 11 nawl an ngai lo. Cu zong cu kan ruat bal ma thei hlah. Mindset timi cu ruah dingmi te kha ruah lawnglawng ah khan responsibility kha ra. Responsibility mi cu ṭuanvo kan nei. Ni nih Khrihfa tampi cu ṭuanvo pakhat hmanh lak lo vancung kai kan i tim. Kham ka fian cang vancung ka kai ko lai vawlei ahcun ka duh paoh sifah zong poi lo tiah sifah dang an kal an zaw i thlacamtu pa rat paoh thla an i camter i kan campiaknak ah kan ba taktak. Kai hon ah tlang thla ka campiak mi ni khat ah 450 zing khat ah ni sarih kum i ni sarih chungah 450 lawng ka campiak hna ni khat ah zing 6 in 10 tiang. Cucu an dam i zarh hnih a dam mi an um, thla hnih a dam mi an um i an zaw ṭhan lengmang ko. Zeiruangah nawl kan ngai lo caah an ti ko. Nawl ngaih kha damnak a si tiah ka ti ko nain anih cu zumhnak te lawng dam an duh i nawl ngaihnak kha an i put kho lo. Cucu Abraham tefa cu nawl an ngai lo paoh ah khan sal an i cang. Sal cu ti cu lio i sal si ding ahcun ti Adam tefa sinah phanh a hau. Adam tefa siangpahrang nawl a ngai lomi a that lengmang mi hna sinah phanh a hau i cu nawl a ngai lomi hna a thatmi hna sinah sal an vai cang i nawl an ngai lo tha bak a hau. Cun nawl a va ngaimi cu thluachuah an co ṭhan. Cucu Abraham te biakamnak khakha tulio ahcun kha biakamnak kha Abraham te biakamnak tu hi kum thong li a phan cang, kum thong li a phan. Atu cu ka le khin Jesuh Khrih le Bawipa Pathian biakamnak biakam thar kan ti cang mu. Atu cu Jesuh Khrih le Bawipa bia an i kam hnu ah hin Abraham biakamnak hi a hlun ah aa cang. Jesuh Khrih le Bawipa bia an i kam hlan ahcun Abraham biakamnak hi a hlun si lo. Biakamnak si ko. Biakamnak si ko. Curuangah Bawipa Jesuh Khrih nih biakamnak thar a ser hlan ah hin Abraham le Bawipa bia an i kamnak khi vawlei cungah rak mah hin vawlei cung mi vialte lakah cung bik ah kan chiah lai tiah bia kam hna. Jesuh Khrih biakamnak um hlan ah hin Abraham le Bawipa bia an i kam hnu ah hin zeiti ka nawl hi ti fel tein na ngai lai i ti if you fully obey me and carefully follow my decrees ti bak si. Abraham te i biakamnak i Bawipa Pathian chimmi cu if you fully obey me and carefully follow my decrees ka nawl kha tling tein na ngai lai i ti ka nawl bia vialte kha fel tein na zulh ahcun kha if you fully obey me ka nawl kha fully Lai holh in tling kan ti caah maw tling khi cu tling timi cu full si lo cu mu khat tein ti lai cu fully ka nawl kha khat cikcek in na ngai lai i carefully obey my decrees ka nawl bia vialte kha ralring tein na follow ahcun ti na zulh ahcun ti you will always be at the top ti si. Bawipa na chimmi ah Bawipa cu a biachimmi a tlolh bal lomi Pathian si caah biafang a hmanmi you will always be at the top. Abraham biakamnak hi Bawipa Jesuh biakamnak a phanh hlan ah hin cung bik ah na phan lai ti si. Khat cung bik phanmi kha Israel mi ti duhnak si lo. Israel mi chungah nawl a ngaimi lawnglawng. Abraham he bia kan i kam cang caah Israel mi Abraham fa vialte cu cungah kan chiah hna lai ti lo, ti lo, ti nemmam lo. Abraham le Bawipa bia ni kam hnu a tefa vialte hi if you fully obey me and carefully follow my decrees, ka nawl kha khat cikcek na ngai lai i fully tim ca khat cikcek nak. Cun ah ka nawlbia kha ralring tein na zulh ahcun ti carefully follow my decrees. Zei ti Jesuh Khrih biakamnak um rih lo caah anmah biakamnak a sang tuk a sang tuk cun you will always be at the top. Cung bik ah na um zungzal lai ti. You will never be at the bottom. Tang ah na phan bal lai lo ti bak si. Cun ah you will always be the head. A lu ah na cang zungzal lai ti. You will never be the tail. Mei ah na cang bal lai lo. Cun ah you will be the lender. Tangka cawitu ah na cang lai not be the borrower. A latu na cang bal lai lo ti. Kha a vun peh ṭhanmi cu if you disobey me ti si. Ka nawl na ngai lo ahcun ti. Kha Israel mi an si ko nain Abraham biakamnak a si ko nain if you disobey me and do not follow my decrees, ka nawlbia na zul lo si ahcun ti, you will always be at the middle ti lo, middle um lo, at the bottom a ti bak. Ka nawl na ngai lo i ka nawlbia na zulh lo ahcun ti, a laifang ah ti ti lo, a tang bik ah. Curuangah Adam tefa pennak ram ah an kal i sal ah an vai cang. You will always be at the bottom, never be at the top. Cungah nawl a ngai lomi cung ka kaiter bal lo ti Bawipa nih. Cu ah you will always be the tail. Mei ah na cang lai, never be the head. Lu ah kan chia lai lo ti, nawl ngai lomi lu chia tim bak lo. You will be the borrower ti, mi tangka na cawi lai ti. You will never be the lender. A petu na si lai lo. Ha, cucu Abraham biakamnak a sunlawi zia le. Cun ah zei ti? Even though timi hman, even though timi cu Lai holh ahcun sihmanhsehlaw timi khi. Even though the whole world is mine. Vawleipi vialte hi Bawipa nih ka ta si ti. Even though the whole world is mine, vawleipi vialte ka ta si ko nain ti, you will be my treasure people. Nannih cu ti ka ta lakah a sunglawi tukmi minung miphun an ni cang lai ti. Treasure people timi cu lumyu zerna taih kawl holh in aman a sung tukmi miphun ah kan chiah hna lai a ti. Abraham tefa hi Bawipa nawl an ngai ahcun a sunglawi tukmi miphun ah chiah hna. Nawl an ngai lo ahcun ti Adam tefa siangpahrang kut tangah sal ah chiah hna i Adam tefa nakin an va niam deuh tangah va phan. Curuangah Egypt sal an si lio hin Egypt mi nak an niam deuh. Assyria sal an si Assyria miphun nak an niam deuh. Babylon sal an si Babylon miphun nak an niam deuh. Nawl ngai lo a fah zia kha Bawipa nih a cawnpiak hna. Cu hnu ah ti I repeatedly command you, command you ti nawl kan pek lengmang hna i ti you do not obey me, ka nawl nan ngai lo caah ti zei a tuah, biakam thar ka ser cang lai. I will make a new covenant. Biakam thar ka ser cang lai timi sullam cu nan biakam hi a hlun lai tinak. Laitlang ahcun khuathar a um ahcun khuahlun ah cang cu. Khuathar um paoh cun khua hmasa mi kha zeitluk a ṭha zongah khuahlun ti sang. Kei khi ka khua hi khua khat an rak um lio ah kan khua kha Hriangpi ti si nain tu cu khuathar um cang caah Hriangpi khuathar um cang khuahlun ti sang. Zeidah zeidah an chim khuahlun kha khuathar pawl nih kan tlau seh ti an duh tuk. Tlau seh ti an duh tuk. Thla an cam zong khuahlun tlaunak lawng an cam. Khuahlun ka tlau seh ti an duh tuk. Khuahlun pawl nih le an thari kha an fehter ve i khuahlun tlau bak hlah seh. An kan hnuh zong ah hnuh kho si lai lo tiah khuahlun pawl kha vok an thah si an thai kan in siang lo ee khuathar ah kal hlah law tiah an sian lonak kha an langhter i khuathar kal ah timi vialte kha vok an thah si an thai an khamh lengmang i sathin kan in khamh ti si. Na kal na thi lai ti bak so. Lai le cu sathin khamh hnu ahcun a kal mi thi si mu. Khakha Adam tefa lungput. Adam tefa cu sathi sathin dawtnak an langhter. Abraham tefa cu ti Bawipa bia in sathi an luanter i tuthin dawtnak an langhter. Kannih Jesuh Khrih bia vun in kam taktak tikah cun Adam tefa bantuk caw thah hau lo, vok thah hau lo, sathi thah hau lo. Hakhan biakam dang ti lo. Abraham tefa bantuk tu thin dawtnak langhter hau lo, i khamh hau lo. Atu cu Jesuh Khrih thi bakin in the blood of Jesus Christ Jesuh Khrih thi bakin Adam tefa zong kha luatnak a pek khawh. Abraham fa zong kha luatnak a pek khawh. Biakam thar ah lutter khawh. Ha atutan cu cu ka vun chim lai tutan hi cu Adam tefa kong cu ka chim ti lai lo mu tiah kan chimnak a tam tuk cang i sualnak kong cu a rin kan ri cang mu chim hau ti lo mu sualnak kong chim cu huam lo kan huam ti lai lo Abraham tefa kong cu biakam hlun kha kan chim tuk cang i zei ti Kawl pawl sinah ka va kal i Kawl pawl nih ti dama hong u phada khamia ro phaya ko taro ya se phaya be no an ti cang. Biakam hlun Abraham te pawl Abraham tefa nin Pathian hi ṭhalo tuk an canter. Abraham tefa Bawipa nawl an ngai lo tuk caah Pathian hi a ṭha lo tuk mi a rak cang. Kawl pawl nih zei an ti khamia ru phaya ro lu dot tama be an ti. Nan Pathian cu mi a thatmi pe si ko hi ti. Kan rel i cian sa phain tat de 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 oh an ti ko. Nan Pathian cu Bible dang a tha a tha a tha a tha a tha oh an ti ko. Zei ruangah Bawipa nih a thahmi si lo. Nawl an ngai lo caah chiatsernak an tonmi si. Chiatsernak a tonmi cu ti mah le mah i thah kha an i foih tuk. An i foih tuk. U le nau i thah zong an i foih tuk. Abraham tefa an i thahmi nan rel ahcun nan khuaruahhar lai. Nan khuaruahhar lai. Kei cu siangpahrang ukkhatnak ukhnihnak Samuel ukkhatnak ukhnihnak chanrelnak ukkhatnak ukhnihnak hi voi zakhat hlei ka rel i an i thahmi ka rel bak ahhin cun Benjamin te unau kha unau pahlei nih an thah te hna cu an ci an hmih dengmang. Pa vialte an thah dih nu lawnglawng tang. Khuaruahhar in. Cu hnu ah zei an ti? Kha an thahmi hna kha nupi ṭhitnak nawl an pe hoi lo. A nung rihmi pawl kha. A hnu ah zei an ti? Kan duh lomi miphun, kan duh lomi kha nan vai thim lai ti si. Cu tluk in khan Abraham tefa lila unau pahleihnih kha an i nautat i an i that. An i that taktak. Nawl a ngai lomi hi cu ti thah an i foih tuk. Thah an i foih tuk. Kha tu cu kha pahnih kha ka vun chan pathumnak ka chim to lai mu. Jesuh Khrih nih biakam thar a sermi cu ti tunai hla kan sakmi kha ka vun chim ta rih lai mu. Tunai hla kan vun sakmi kha kher ka sak rih lomi kha. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung mu ko kan tum lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamnak a hmumi vialte he vancung ah kan ni tong lai. Ti si ko mu vancung ah. Min an au tikah kei zong ka um ve lai ti bak si ko mu. Atu lio in nu le pa le American hla nan kan sakpi mi hi kan hnulei kum zahnih ah American an rak sakmi hla si cu. 19 vawleicung revival hi a voi khatnak hi 1726 ah a tlung. Kan hnulei kum zathum ah kum zathum ah 1726 ah America hin a rak tlung. Jonathan Edward kum 19 pa a hrin ṭhan caah Jonathan Edward kum 19 pa ka hrin ṭhannak a van co thiang thlarau ṭhawnnak he bia chim tikah pulpit ah an kaiter sual i ruah lo pin Bawipa na kaiter sual le cu minung nih cun kaiter sual cu a um hnga ma la Jonathan Edward ka pulpit ah an kaiter sual kum 19 pa hrin ṭhan a van kai tikah America nih kan pale pawl kha Jonathan Edward nih an angry God Biatlang a tarmi kha Pathian a thinhung tukmi le ti Pathian thinhunnak a thei lomi a hna ngam tukmi American Khrihfa pawl timi kha a chim ciammam i Khrihfa upa vialte Mirang lawngte Europe in a rami lawngte Europe in America Bible cu rel ding a rami lawng te kha Bawipa zen rel ti lo. 1600 ah Europe i Bible ca rel duhmi vialte kha America an rak tli. Europe ah Bible ca rel nawl an nei lo. RCM siangbawi pawl nih Bible ca relmi khan thah hna. Zeiruang an thah hna? Bible ca kan rel deuh sizung nih rawk deuh ti si. Rualremnak a tla deuh si. Bible ca an vun rel Thiang Thlarau ṭhawnnak an co tikah cun rualremnak kham ti lo ti. Bawipa nih zeiti Thiang Thlarau ṭhawnnak rat tikah nan i ṭhen dih lai ti kha. When the Holy Spirit come on you, Thiang Thlarau ṭhawnnak nan sin phan tikah you will receive power. Ṭhawnnak nan co lai ti. Vawlei cung khuazakip in nan i ṭhen lai ti kha. Vawlei cung vialte nan kal lai ti so. Thiang Thlarau ṭhawnnak a ṭhawn tuk caah khan Laitlang khuate ah hman um lo. Kei hon cu kan khua khin Thiang Thlarau ṭhawnnak hman um lo. A hme tukmi ah a hmang kho lo. Harnak zong um lo. Kum khat lo an thlawhmi khi kum thum an ei. Vancung phanh a lawng duh. Kum khat ah facang tan zakhat le tan sawm an ngai i kum thum an ei tikah cun harnak kham ti lo biak nan lam saso vancung na mi na nau ti ka mi na nau ti ka kei zong ka um ve lai kha kei zong hi thong khat zok ah 72 a hrin thana ka co ve i hi Hakha hla hi ZBC hla hi thong khat zok ah 72 ah an chuam hmasa a saupin Hla fung 456 ma um kha. Chuah. Hmasabik ah aa cawkmi ka si ve kan khua hi hla cauk pakhat lawng ka ngeih caah midang an ngei rih lo caah keimah khan ka auter i ZBC hla hi ka au tuk na ka bai hat dih dengmang. Atu ka halu ka ka bai hat tuk lai. Men an au tikah kei zong ka um ve lai. Cucu rak phuahtu hna cu America rak phuahtu hna cu kan kum zahnih an rak phuahmi si. Anmah le pemh ning cio in an rak phuah. Cheukhat nih vancung pennak kha vawlei ah an ton, cheukhat nih a ra ri lo an ti, cheukhat nih vancung an au lai ti an rak ton ve. Khakha anmah le an pemh ning cio hna an phuah. Khakha kan nih kan vun leh ṭhan tikah kanmah kan lehmi kha atu cu vancung ah min an au tikah ti sang cu mu. Jesuh nih a chimmi cu ahohmanh hrinṭhannak a co lo ahcun vancung pennak a hmu kho lai lo. Kha ahohmanh a thi lo ahcun vancung pennak hmu kho lo tim lo cu thi in a kan au lo hrinṭhannak a kan au. Ahohmanh hrinṭhannak a co lo ahcun vancung pennak a hmu kho lai lo. Na zoh lengmang lai na hmu lai lo ti si. A si a hrinṭhan zei si Johan a ngan pakhat a hme pahra 12 ah Jesuh Khrih a zummi paohpaoh cu ti. Pathian fa sinak nawl a pek hna i ti. Hrinṭhannak a pek hna. Cu hrinṭhannak cu ti taksa in hrinmi si lo, minung nih hrinmi si lo, nu le va nih an hrinmi si loin Pathian hrinmi bak an co ti si. Johan ṭha rel lomi cu hrinṭhan te hna vancung phannak le hma kan ruah cu. Vancung na phan lai maw? Na fian maw kan ti hna i ka phan lai lo ti i fian ko lo ti ka fian lo ti na fian a hau ko an ti ci ka fian lo ti Jesuh Khrist na phan ko lai. Jesuh Khrist nih keimah rak vancung na phan lai ti na mam lo. Vancung phanh hi a fawi tuk a har mim lo. Pathian fa si pe har tuk cu. Kha Adam tefa vancung a phanmi an tam tuk. Adam le Baibal biakamnak a rawh hnu ah hin Adam ruangah vawleipi chatsan si ko nain Enoch te hna cu a nun lio vancung kai ko vancung phanh a fawi tuk a har lo. Pahnihnak Abraham tefa Abraham tefa Lazarus zong vancung phan phan ko. Atu Jesuh cu hi Enoch te hna vancung an phanhnak Abraham tefa Lazarus te vancung an phanhnak ah rat ding in biakam thar a sermi si lo Pathian fa siter ding ah Pathian fa na si hnu cu vancung cu na pa inn si zeilo na phanh na zuam mah pa inn cu hodah pa inn ah phanh ding ah zuam bal Ka ti lengmang mi cu vancung phanh a timi hna kha ziah na pa inn si lo maw ti hna aw si ko e cucu pei phanh a hau cu ti mah pa inn phanh a hau timi ka thei bal lo e mah pa inn cu a tlun peng tlun lengmang ko cu ka phanh kan i tim bal tung lo aho nih dah a pa kha na fa kha siang va ka rak kiam i ka fa na rak phan kho dih ti min maw Inn ah pek in kir cu pa inn ah ka fa na rak phan kho ti zeidah na cin ka na pa inn phanh ding an zeidah na tuah ti um bal maw Kannih kha Adam tefa pawl i biaknak le ruahning kan ruah lengmang caah khan paradigm shift timi mindset kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kan thleng lo. Adam tefa ruah ning ruah lengmang ca khan Adam tefa cu biakam a thi cang caah pa vancung phanh can duh tuk han ta phanh duh tuk kha. Adam tefa Enoch vancung a phan. Noah vancung phan. Phan thluahmah ko. Vancung an um lai. Kha Abraham tefa an phan thluahmah ko Pathian mi. Nang le kei cu Pathian fa kan si. Mah pa inn ah kal dingmi. Mah pa inn kal ding ah i zuam a haunak zeihmanh lo. Mah pa lungton ding kha a biapi tukmi si. Aho fale dah nu le pa lungton i tim lo in nu le pa inn phanh aa timin bal. Ka pa in ka phanh a zaza ko a lungton hau lo timi hodom. Nu le pa lungton tluk in vawlei cungah biapimi fale ca um lo. Pathian fa simi caah pa lungton tluk a biapimi zeihmanh lo. Kha ka vun kal ṭhan tuah lai mu. Cutikah ZBC hla kha thongkhat zok ah 72 ka rak sak ve. Kan khua cun ka bai hat deng ma kan khua hla au hla au tu ka rak si. Tunai Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung mi ka rak sak ve thin ho vancung phan ka rak i tim bak ve ko ka rak tim bak ve ko. Atu cu ka hla sakmi lila ka pem lomi kha ka vun pem ciammam i zei ti kan thlan chungin Jesuh a tho lianngannak he ral kha a tei cang kha A zungzal in amah bin kha pen ding ah a tho cang. Kan ti ka sak ka sak ka bai ka bai tuk mi lai ka bai tuk mi a tho cang kan pennak a tho cang. Cu dang kan sak ko nain pennak kha kan lut lo reng un tu khi mithi ka va thla khin a thimi lo di ne ka sabi lo phia khin nang no win to ba bi kham an ti chu a che mo boipa A nun chung vialte cu hell ah um i a thi lo lawng vancung ah a phan maw? ဒီနေ့ကစပြီးတော့ဤသားဒီမြေကြီးကလာတော့ကြောင့်မြေကြီးတို့လည်းကောင်းကောင်းကင်မှလာတော့ကြောင့်ကောင်းကင်တို့လည်းကောင်းဘုရားသခင်နိုင်ငံတော်ဝင်သွားပါပြီဘုန်းတော်ဝင်စားသွားပါပြီခင်ဗျာ an ti. Vancung pennak cu thi hnu ah lut nun lio vialte a pastor pali lawng lut rih lo a va thlah. A fah ning hi hla kan sakmi kha kan pemmi a rak tlawm tuk. Van thlan chungin Jesuh a tho. Lianngannak he ral kha a tei cang kha. A tho cang a tei cang. Kan i repchia a tei lai kan ti hoi cu kha. Repchia kan bawh ciammam hoi. Atu cu kan pale repchia a bawhmi vialte an kan thi tak dih cang i an rak kir ṭhan te hnga ma thei hlah mu. Repchia mu thei hlah mu. Vawlei ah le kan thi dih cang. Lianngannak he ral kha a tei cang. A zungzal in amah mi kha pen ding ah a tho cang. A tho cang. Cutluk khuaruahhar simi Jesuh Khrist a thawh cang kan amah mi pen ding ah a thomi pi kha kan i vancung ah kan kuat i Bawipa ṭhutdan pawng ah kan chun i kan ṭhutter. Dirh khawh ti loin atu cu kum thong hnih an ṭhutter cang cu ama tuk lai lo maw cu chut cu siangpahrang pakhat Amah nawl in vawlei vialte uk khawh simi, vawlei cungah duhpoah kal khomi, mi vialte tong khomi, a nawl ngaimi, a cawi khomi, thluachuah tampi a pe khomi kha pa ṭhutdan pawngah kum thong hnih ṭhutter cu atu ah na pa pawngah thlakhat ṭhu lan ti hodah ṭhu hom lai. Kei cu ka pa pawngah min panga ka ṭhu hom lo. Ka pa pawng ṭhut kha vawlei cungah har bik. Zeiruang a ka zoh ah khin misual zong a ka zoh lengmang. Ka pa ka pa ka dawt tuk ko nain ka pa ka ṭih bik. Ka pa ka ṭih bik. A ka zoh ah dawk na ti hoi cang maw ti zeidah ka tuah ka pa nih na ti hoi cang maw na ti hoi cang maw ti lengmang si ko. Mah pa le nih fale dawt tuk hi hremnak pakhat si. Dawt tuk timi khi tuk khi a ṭha lo. Dawt tuk umnak paoh cu mu na nupi na dawt tuk zong ah khan na ral ah cang lai. Tlangval na nei na ti lengmang lai a hnu caan lungdong tuk lai a thah ko lai. Va le dawt tuk zong ah khan nungak na ngei na ti lengmang lai a hnu cun na vapa a thah te lai. Kei cu ka tawn cang mi si mu. Kan nu ka dawt tuk zong ah hmual a ngei lo. Fale dawt tuk dawt timi a tuk a tel hnu cu ṭanh nun a ra. Ṭanh nun nih minung a hrawh bik. Ṭanh nun timi cu dawt nun si lo cu. Dawt le ṭanh kan, kan thleidang kho lo. Dawt taktak cu amah aa thimmi te co ve seh ti khi dawt taktak si. Cucu kan Mithi khua in ral vialte kha a tei cang, lianngannak he a tei cang kha. Amah mi kha pen dingah a tho. A thawh cang an vancung pennak kha a chim colh, chim colh. Lamkaltu kan zoh sian a thawh cang an vancung pennak a chim colh e ti. Kha cu hna zei ti hla kan sak mi ah mu. Maw a tlau i a ba mi ra kir tuah. Tukhal ṭha nih cun an au lengmang ko ti si kha mu. A kan au lengmang ko cu ti hi. Kan thi tikah a kan au lo cu. Na thi tikah ra te lo ti lo cu. A kan au lengmang ko. Amah nih nem tein an au lengmang. Khuaruahhar dawtnak chim khawh lomi cu atu hrin ṭhan hi Pathian fa si hi vawlei cungah bal lomi biakam thar nih sermi si. Atu USA kan phanmi kan nu le pawl cu Lai hla bak kha USA nan i phor i Lai lungput bak nan sak i Lai hmuh ning bang nan hmuh tikah cun kan fale cu ca a thiam tukmi zong zero. Ca a rel tukmi zong zero. Mirang holh thiammi zong kha aa titer e. Mirang holh an thiam deuh a tlau cang lai miphun tlau cang lai miphun tlau cang lai miphun tlau lai hriangpi tlau cang lai hriangpi tlau cang lai hriangpi tlau cang lai zophei tlau cang lai zophei tlau cang lai bung a tlau ko lai. Zei ruangah hmuhning hlun cu thlen lengmang phung si cu. Ahohmanh ti a hmuhning hlun thleng lomi cu chiatsernak a tawn. Zei ruangah hmuhning hlun nih sal ah kan zuat. Atu Mirang pawl nih cun zei ti the hindrance of our success is the success of the past. Khamu. Hmailei kan lampi a don kham bikmi cu ti hnulei i kan rak ngeihmi nih a don kham. Laitlang ah khuate ah camphiu na sam hmasa bik pa kha camphiu a sakmi kha kan khua ah camphiu an sam hmasa bik ka si tiah fale chim sual hna i a fale kha kan khua ka pa i camphiu mei a sam hmasa timi kha aa put i a kalnak kip ah aa porhlaw i thluachuah vialte tlolh dih tlolh dih. Khuate i nuhmei fa kha zeihmanh ngeih lo caah thluachuah vialte doi dih manh doi dih manh. Tangdor nun cu ti zeihmanh rak ngei lomi nih khan co hmasa lengmang. Camphiu in sam a si bing cu a camphiu in nih khan a khamh cang. Thongkhat zok ah 78 ah Mizoram ah ka va um ve i kan pa le kan i vel kan i vel timi cu kan kut cu kan i vel manh lo mu kan i si kan i si kan i si kan pa le keimah na upa kan pa le pe kan i si hna zei in ti ding tiana kan pa pakhat nih rak ka zom tai hlah Hakha khuathar ah inn camphiu na sam hmasa bik ka si a ti cu kan i vel mi hmanh kha kan nih chuak dih cang kan i vel kho ti lo Hakha khuathar ah champion sam hmasa bik ka si ati pakhat pa nih congthia keimah zong sam hmasa bik ka si ve a vun ti kan i velh duhmi zong tlau dih kan ni dih ko champion sam hmasa bik te hna in velh a tlauter kho can thiam taktak ka ti ve ah na mak kan rak tuahmi hmasa bik timi kan i cuh tuk cu kan i cuhmi a hme te a donghnak cun meheh a zuam hmasa bikmi ka si ti foi te mu. Curuangah the hindrance of our success is the success of our past. Nan fale thong a thlatu cu ti Laitlang nan sining thong a thlak hna. Ni ni ah Jesuh Khrih biakam thar a dawn kham bikmi cu Judah pawl i lungput si. Abraham biakam kha vawlei cungah sang bik tiah an rak theihmi kha an thlah kho ti lo. A si e, a rak kam lio cun a sang bik si ko e, si ko. Abraham le Bawipa nih kam lio ahcun zeiruangah biakam thar um rih lo caah ka nawl fel tein na ngai lai i ka nawlbia ralring tein na zulh ahcun you will always be at the top cung bik ah na um lai timi cu a hman a si bak a chim bak Bawipa nih a chim bak. Asinain Jeremiah na zoh sin sihmanhsehlaw ti cang sihmanhsehlaw um hnu cu a thar a chuak tinak. Laitlang khuate ah rumbing na si. Sihmanhsehlaw America na phan tikah cun na rumnak kha chim lo ni a chuak tuk lai. Zei ruangah Laitlang na rummi vialte khi tu le America lakphak man su, lakphak man. Lakphak ti man su. Kan lakphak ti man su. Kan hmet lio ah ka pa inn khi a ngan tuk tiah ka rak ruahmi kha atu ka pa thih hnu ah kan inn kha a rawk dih hnu ah midang nih a lak an lak ko cu. Midang an um ko cu. Inn hmun man zong kan ngah lo. Hriangpi khua kei kha ro ka comi kha inn sari ka co. Ka pupa ora fa ngei lomi inn sari ka co i fa ka ngei ve lo. Ro co a ṭhatnak ka pemh bak. Cu ruangah ro co te hna nan i cuh hlah u. I cuh ding bak si lo, tlik tak khon tlik tak bak ding. Ka ti cu tik tak lo e ka ti sawmi mu. Inn sarih ka pupa aa porhlawmi ka pupa pasarih kha fa ngei kho ti lo i vanram um nih kan co sen ti ka co bak. Inn sarih lo ka co. An thi hnu ah an inn hmun cu ka va um kho ti lo i kan khuami a duhmi paoh nih i lak hna seh ka ti. Kan khua i a sifak bikmi le inn lo ngei lomi nih an i lak lengmang ko. Lak lengmang ko. Kan pupa inn pawl cu hlan lio cu inn hmun kau papi kha si. Caw chiahnak he rang chiahnak an ti pawl kha si thang thing thang an ti. Caw he sia han thai thing thang ka don an ti khuang caw caw he lungtumpi he mang si se man sui sia he kan ham tang e kan timi kha mu kan lak lam mi kha lam se lo lam se lo e te kan timi kha o khuang an cawi tal nai he te vei hlan lio i a pummi fangkhat man te kha tangka kha an hlonh i kan i cheu. Cu i hmun pawl cu kan pu le kan pa le an thih hnu cun a duhmi nih lak hna seh ka ti kan khoi a sifak bikmi nih an lak. Ti lawng ah a ngeimi pawl inn an ṭhial duh lo. Inn an i ṭhial duh lo caah inn hmun ṭhaṭha kha inn a ngei lomi nih an lak ko. Ka va phanh tikah zei an ti? Zia ka fapa kha inn hmun kha keimah na ka pek lo an ka ti. Zeiruang na lak lo ti. Cu na ka pe lo pi ti. Ziah amah na lak ti. Anih cu kha inn hmun a ngei lo cu a lak. Inn pe ning law na ṭhial lai maw ti ṭhial hlah. Asian na ṭhial lai ka zuar lai ti. Aze. Zuar ding ah man a duh. Nangmah man um duh lomi cu mi tampi cu kan hmunhma kan ṭhial duh lo, tangka ngah kan duh. Atu America kan phan kan pale pawl hi Laitlang ruahnak nan ṭhial duh lo, dollar ngah lawng nan duh. Cucu ka palh sual ngai thiam u. Motor ka aa dawh tukmi nan cawk nan nan lungthin a chia tukmi nan i cit. Nan motor chung minung pakhat nan zo nan huat cia cang. Lampi an i ton hmanh ah kan motor ka orle nan kuih cang. Ka huat tukmi ka ton sual ai. Thaizing biakinn hmai ah nan huat tukmi nan motor ṭha bik a cawk ahcun zeitik dah amah nang ṭha deuh ka cawk lai ti kha nan ruah cia cang. Kha ka zei dah si thluachuah si loin Lai lungput kha kan paihter. Cucu Jesuh lungput ah kal ding ah khan kan i har tuk. Atu cu Bawipa ka zaangfai Norway te hna ka va kal ah khin innchung thla kan va cam ah khin an fale kha ka hal hna zei na thlacam na duh a fapa ten te ka nu hi a lih lengmang li lo in thla ka cam piak ti a nu nih dai tein um ko ti no a ti ko a nu nih dai tein um a ti no a ti ka nu hi a lih lengmang i lih lo ding thla kan cam piak ti A nu cu a nih chuak tuk. Hi ngakchia hi a siapa ni hi cu Norway lei ngakchia pawl hi zeitin ah an lungthiang tuk e mah nu le kong lawng ceih sawsawh ko e ti aw si tak e. Kan i Laimi cu a lihmi kha mifim, a lih lomi kha mihrut. Lih hmanh ah a lih zia thiam tukmi kha a fim taktak. A lih zia thiam lo lomi kha cu a hrut. Cucu Lai lungput cu ti hlanlio Laitlang ah ral a tam tuk caah khan ral kha kan ṭih caah kan lihmi cu si ko ee. American ah ral um ti lo. Zia ral um ti lo hmun na lih. Malaysia na lihmi cu ral um caah na lih hau. Oh, a ngah ko ee. Malaysia UN zung ah na min na thlen dihmi vialte le na kum na thlen dihmi vialte na nupi min thlen dihmi vialte le na pa le na thitermi vialte cu ral lak an um caah. Atu America phan ral um ti lo. Zia ral um ti lo na va li rih. Vancung pennak cu ti kha Jesuh Khrih biakam chimmi kha kan van chim cang lai mu. Vancung pennak cu ti nawl a ngai lomi caah aa thup. Aa thup. Nawl na ngai hlan lo cu vancung pennak aa thup. Na zoh lengmang lai na hmu lai lo. Na ngai lengmang lai na thei lai lo. A zuan hnawmi na na hmuh lai na nautatmi lawng te nan zuan hnawh lai. Na nautatmi lawng te vancung na zuan hnawh lai e. Hi khi cu amah he aa tlakmi va co ko seh. Mitthli he thla cammi na hmu lai e a sifa caah cam. Rawl ul mi hmu lai e aw ngeih lo caah rawl ul. Na hmuh ning kha nangmah kha na sang deuh lengmang lai i rawl ulmi le thla cam le vancung mi an niam deuh lengmang ko lai. Na hmu ko lai. Ni ni khat ni ah Na vun hmuh ni kha cu anmah hmunhma pi chuh na duh te lai. Chut khawhmi hmunhma si lo. Vancung pennak hmunhma cu ti ṭhawnnak in chuh khawh si lo, fimnak in chuh khawh si lo, thiamnak in chuh khawh si lo. Bawipa pek cangmi kha cu mah tein a caan phanh tikah ngah dingmi lawng te si. Kha ka vun chim te lai mu si le. Tuzan ah kha hla kha ka vun sak tu cu tuzan ah cun ti Matthai te ka vun chim te lai mu. Matthai ngan 21 a hme pakhat in Matthai ngan 21 a hme pakhat in 46, Matthai ngan 22 a hme pakhat in 46, a zaten 92 a zaten mu. Matthai ngan 21 a hme pakhat in 46 tiang na rel lai. Matthai ngan 22 a hme pakhat in 46 tiang na rel, a zaten 92 kha, 92 kha voi hra hrawng rel law na kharuah har tumi na ton lai. Zeidah na ton lai? Jesuh Khrih siangpahrang simi na hmuh lai. Ni ne kan Khrihfa cu Jesuh Khrih kha siangpahrang kan hmu lo. Kanmah bawmtu ding kan hmuh. Thla kan cam zong ah maw Bawipa rak kan bawm law, laphar rak kan phiau piak law, facang hum rak kan thim piak law, ka vapa rak thlen piak law, keimah duh ning vapa um ding ah rak ka merh piak. Kanmah bawmtu ding daruan ah kan hmuh. A ṭhawnnak khi hman cawk a si lo timi kan thei lo. A nawlngeihnak khi co cawk a si lo timi kan thei lo. Van le vawlei vialte hi Jesuh nawl an ngai timi zong kan thei lo. Pem lo hnu cu zei ti awk ṭha. Kawlram ah an kan chimmi kan i chuak tukmi cu umyu chit timi khi Rangoon ah um. Pastor si. Kawlram ah cun Bawipa na hman ve an ti lai cu. Khakha Laitlang ah va kal ti si Kalaymyo ah. Kalaymyo ah va kal i Kalaymyo ah khan amah bu cu AC bu an si caah AC a tam bikmi cu Tidim an si ti si Tidim. Cun Tidim pawl nih khan cohlan i biaknak tu bantuk khan cohlan i umyo chit cu an cohlan tikah an upa bik pa kha umyo chit rak tlun caah lunglawmhnak na chim lai ti an ti an ti. I elo ti upa upa na chim i zei ti umyo chit min la ra nga ru ta awun ta re no. Umyo chit Kawlmi ca cun min la ra timi cu a fak tuk i nga ro timi zong a fak tuk i wun ta re no. Kawlmi ahcun min timi cu upa nih ngakchia chawnhmi khi si. Nga ro timi cu upa kha. Umyo chit cu ah tuabi ah tuabi ti lengmang ko. Khakha a sersiam ca silon biafang kha pep lo ca. Atu kan nih zong biafang pem ta Bawipa Jesuh Khrih kha taruan rak ka tuan piak law. Sizung ummi kha Bawipa Jesuh nangmah nih zang khuadei umpi law kan ti. Bawipa Jesuh sizung mi zaw umpi ding ah. Kan fale zawmi kha maw Bawipa nang cu zeizong vialte tuah kho tu na si, ka fapa sizung ummi kha zang khuadei umpi law, a cal kha nangmah nih tongh piak law. Aa hngilh khawh ding tuah ta law, i hngilh ter law, zang khuadei aa ṭhang tik nangmah pawng um ko law, kir tak lo tein. Vawlei cung vialte uktu kha sizung ah kan fale hngah ding men ah kan hman. A palh si lo eh. Kan pemh lo tuk mi ka chim mi na palh ka ti lo, palhnak kong ka chim lo. Kan pemh lo tuk ruangah khan a sullam tlawm tuk kan hman. Ka pa thingkung zung ka tla lai i na kut pahnih rak ka do law vawlei phan lo ding tein a lai fang te rak ka chia law mi nih rak ka zoh hna seh law e Pathian mi Pathian mi rak ka ti hna seh law hrin ṭhan dih hna seh. Kan nih kan mah duh ning pon Bawipa kha rian ṭuan kan fial. Thawngṭha chimmi zong nih ka pa cu zan ah ZBC ah kan i pum lai kei thawngṭha chim lai a rami vialte i thleng hna seh rak ka thlen piak. Bawipa kha kanmah phungchimmi ah i thleng hna seh. Siangpahrang a sinak kha kan pemh lo ruangah a hmannak hmunhma kha a lettermi kan hman. Kha atu cu kan thlan chung le thomi Jesuh cu ti amah mi pen ding ah a tho. Matthai 21 ah hin ti Jesus comes to Jerusalem as king. Siangpahrang sinak bak a put i Jerusalem ah a lut ti si. Jesuh cu Jerusalem ah khin a luhmi khi siangpahrang sinak bak a put a lut. Sinak a put a lut tikah ti Jerusalem ummi hna nih biakam hlun pawl nih an don an don. Cu le cun biakam thar an um rih lo. Biakam thar an um rih lo. Jesuh Khrist Jerusalem a luh lio ah hin biakam thar a ser rih lo. Biakam hlun pawl an don. An don tikah ti Judah siangpahrang ah an ruah. Vancung pennak siangpahrang timi khan thei lo. Judah siangpahrang an ruah i an don tikah ti minung a dongmi an tam tuk i Jesuh Khrist kalnak kha puan an phahmi an laih ti lo, thinghnah tiang an phah piak. Zei an ti? Hosanna, Hosanna. Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest heaven. Vancung a sang bik tiang in a lian ngannak tlung seh tiah an au. Kha vancung a sang bik tiang an au lio i an chimmi biafang cu aa dawh tuk nain Judah siangpahrang an ruah. Vancung pennak siangpahrang ah an pemh lo. Vawlei vialte uktu ding ah an pemh lo i Judah mi uktu ding ah an pemh. Culio Judah cu ti Rom rampi hi Rom rampi chung i a hmete myone a sin si pine si hmanh si lo a hme tuk. Rom Empire cang an tuk i Rom Empire nge tuk mi ah Jerusalem cu a hme tuk mi si. Cuka hmun ah bawi ṭuanmi cu Herod te hna, Pilate te hna an ṭuan. Caesar siangpahrang kut tangah a hme tuk mi ah cu te ahcun siangpahrang si ding ah an bawh. Cu an bawhmi lungput cu khang rat Judah lungput in a rami si. Cucu kan zei ti Jerusalem Jesuh a lut tikah cun ti Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest heaven. Vancung bik tiang ah a sunparnak tlung seh. An ti tikah cun ti Hosanna timi cu ti Hebrew holh in cun ti save, save. Mi vialte a kham khotu siangpahrang ra cang. Kan nih cu Jesuh Khrih khi khamtu ah kan lak i siangpahrang kan pe duh lo. Tulio America 911 ah kan chiah. Tu America 911 cu phone nan son poah rak tli lai i siangpahrang si lai lo. Nan herhmi vialte an tuah le phaisa te nan hal lai, phaisa nan pek lai. Kan nih zong Jesuh Khrih kha kan herhmi vialte fial in phaisa pek ding an ruah. Phaisa pek ding an ruah cang. Kan pemh ning kha amah kha a man a fawi tuk. Kanmah kha kan man a tam tuk. A hman e kan man a tammi cu a hman e Pathian fa a kan sitermi cu a tam tuk hen ta. Bawipa Jesuh biakam thar ruangah Pathian fa na simi le Pathian fa kan simi a kan man cu a tam tuk nain kan man a tammi nih khan Jesuh man a thlakmi kha pep lo ruangah su. Hi tluk a man a tammi cu amah thawngin su. Ka man a kan tamtertu cu siangpahrang su. Siangpahrang. Curuangah zeiti a dawngtu hna lakah khan ti he ta Judah siangpahrang e Judah siangpahrang ra cang an ti a dawngtu lakah khan ti Judah siangpahrang tiah an au cang kan a thin a phang mi an tam tuk cang. Ahodah thin phang? Farasi pawl an thin a phang. Sadusi pawl an thin a phang. Lai holh ahcun phungbia cawnpiaktu a ti, Mirang holh ahcun teachers of the law. Law cawnpiaktu pawl lawyer pawl an thin sang, an thin a phang. Teachers of the law timi cu lawyer pawl an su. Law cawnpiaktu pawl. Law cawnpiaktu an thin phang lawyer pawl cu Caesar siangpahrang um caah Roma siangpahrang pi um caah Jesuh Judah siangpahrang a si ahcun siangpahrang empire pi nih khan Rome vial pi nih khan Jerusalem le Judah ram vialte a hrawh dih lai. Zeiruangah siangpahrang Judah siangpahrang cu ti dotu ah cang lai. Empire pi ah tisa phaw ah cang lai caah khan lawyer pawl an thinphang tuk. Teachers of the law. Pharisee pawl an thinphang. Pharisee pawl cu ti Rom pennak chung an um i amah hi hi biakam hlun hi Israel pennak pi hi biaknak lei an hman sawsawh. Biaknak lei an hman sawsawh. Biakam hlun hi biaknak si lo cu Israel pennak su. Abraham pennak cu kha pennak pi kha Rom pennak tangah an phanh cang caah pennak an neih ti lo caah siangpahrang an neih ti lo caah hi biakam hlun pi hi ni cu biaknak lei an hman cu kha biaknak an hmangmi kha Farasi an si cu. Farasi cu ti Bawipa Pathian nih Israel mi a chawnh lonak kum zahnih hnu ah a rak chuakmi si cu. AD BC zali ah Bawipa nih a chawn ti hna lo. Malakhi prophet a chawn ti hna lo. Malakhi a chawn lo hnu kum zahnih hnu ah Farasi an chuak. Phungbia cawnpiaktu an chuak. Zeiruangah Bawipa han a chawn ti lo. Communication Bawipa han tuahmi prophet an nei ti lo caah hi biakam hlun hi nawlbia lalawng zulh kho i Bawipa nawl ngai an thei ti lo. Bawipa na chawn ti hna lo i hi nawlbia ti lawng an zulh caah Farasi a chuak. Sadusi rak chuak. Farasi a chuak hmasa kum zahnih ah. Cu hnu ah Sadusi a chuak. Cu hnu ah Teachers of the Law an chuak. Cu pawl cu Israel pennak um ti lo hnu ah Rom pennak chungah an chuak. Cu pawl nih khan Jesuh a rami khan an thin a phang. Cu ruangah zeidah ha he tiah bia an hal. An test. Bia an hal. Cu bia an halmi ahcun ti Jesuh Khrih bia an halmi ah khan a sualnak khan kawl. Matthai 21 a hme pakhat dang ah Jesus come to Jerusalem as king. Jesuh cu Jerusalem a luhmi hi ti siangpahrang bak in a lut cang. A rauh hlan ah vailam cungah biakam ser cang lai. A lut i ti Hosanna Hosanna tiah an au kan ti. Hikan zeidah ti? Jesuh Khrih cu Jerusalem temple ah a lut i ti drive out all who were buying and selling there. Jerusalem temple chungah tlangbawi pawl fale pawl nih sipuai an tuahmi vialte kha a lehpiak dih hna. A lehpiak dih hna. Jerusalem biakinn chungah tangka kawlnak sawh an hmanmi kha a lehpiak dih hna. A lehpiak dih hna zei ti? A lehpiak dih hna hnu ah ti cu Jerusalem biakinn chungah mirum pawl nih tangka an kawl cuahmah lio ah khan ti mizeng pawl, mi hma ngeimi pawl, a zawmi pawl cu phaisa an nei lo i hal tu an i cang. Talawng sa an i cang biakinn chungah khan. Jesuh nih ti talawng sa pawl kha kha mi sipuai te pawl an tangka le an phaisa pawl a lehpiakmi hna kha talawng sa pe hna lo, pe hna lo. Mirum pawl Jerusalem biakinn chung tangka kawlmi exchanger, tangka kawlmi businessman pawl i an tangka vialte a lehpiak dih hna nain di an tangka kha sifak a pe hna lo. Zeidah a pek hna? Thiang Thlarau ṭhawnnak a pek hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak a pek hna. The blind and the lame came to him at the temple. Mitcaw mi he, kebei mi he, a zeng mi he Jesuh sinah he healed them. A damter dih hna. Tangka pe hna lo. Nihin ni ah biaknak lei nih hin tangka nan bawmh i Thiang Thlarau nih hin damnak a pek lengmang. Cu ruangah pei biaknak lei rian kan ṭuannak tampi hi tangka tam tuk kan hman nain hmual a ngeimi a tla lengmang tla lengmang i nitlak lei Khrihfa tla dih te lai. Christianity of the West will fade away. Tla dih lai. Zeiruangah tangka in a kalmi vialte an tla dih te lai. Sinain the kingdom of the Lord will expand. Pathian pennak cu a karh chin lengmang lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak he kal caah Thiang Thlarau ṭhawnnak cu ti a dih kho lomi si tangka cu a dih lengmang. Rengun nih kan Khrihfabu ah meeting kan tuah tik poah ah heated argument kan ti mu. Meeting kan tuah tik poah Khrihfa upa pakhat pakhat an i simi cu tangka a dih poah kan i si. Christmas tuah lai zong kan i si. Church chairman le Khrihfa pa kha kan i si hna. Zeiruangah tangka hmannak ding hmunhma kha Buddha bata pawl sawmnak ah kan hman lai a timi le kanmah lawng kan i pum lai a timi le kan fale ca kan hman a timi kha an i el cang. Zeiruang nan i el de tangka tlawm tuk in nei ca de aw tangka in kan tuah lai lo thiang thlarau kan tuah lai ka ti hna i an duh lo an i el. Tangka in kan ṭuan lai kan ti chung vialte kha kan ṭhawnnak kan hman dingmi kha limitation tam tuk. Hi Jerusalem biakinn chungah he healed them all. A damter dih hna ti. But when the chief priest and the teacher of the law saw the wonderful thing he did, the children shouting in the temple court, Hosanna, Hosanna, zei an ti? Kha pawl kha an thinphang dih cang. Zeidah an tuah? Zeitindah a sualnak kan kawl lai i kan tlaih lai timi an bawi ti kha. Vancung pennak cu siangpahrang pennak cu Jesuh Khrih kha vancung pennak siangpahrang si. Vancung pennak siangpahrang pi kha dakaw Abraham biakamnak i biakam hlun pawl nih cun an zoh lengmang i siangpahrang ti an thei lo cu. They don't know. An zoh lengmang an thei lo. Curuangah zei an ti? Hika in aho nawl in dah a rat hnga tiah an dawi. Pathian nawl in a rat, amah tein maw a rat, zeidah a tuah timi khan ra. Cuka hmun ah khan hikan mirang ca cun ti Jesus curses a fig tree timi um. Jesuh nih theipi kong chet a serh tiah a ti. Khakha Bible ca ṭha tein na rel cun chet a ser lo. Chet ser lo. Ni nih Bible ca hi mit na minung chimmi na ngai lengmang ahcun chet a ser te na ruah lengmang lai. Bible ca ṭha tein rel chet a ser lo. Nawl a pek. Ṭha tein rel ṭhan te u. Jesuh nih thingkung kha nawl a pek. Chet a ser lo. Kan nih nih mi tampi cu Bible ca khi ka zong na Jesus curses the fig tree ti Jesuh Khrih nih theipi kong kha chet a ser tiah a tial hi Jesuh nih a timi a tialmi an council hi atu lio chanthar pawl kan tialmi si cu kha lio an tialmi si lo topic hi chanthar pawl nih tialmi si phungchimtu pawl nih chet ser tiah kan hawl lengmang caah khan chet a ser chet ser tiah kan i ziak tuk cang i a tlangpi ah chet a ser tiah an tial a chungah rak rel u law Jesuh nih theipi kong kha nawl a pek. Nawl a pek cang kan theipi kong a thi colh ti. Theipi kong nih Jesuh nawl a ngai tuk. Nawl a ngai tuk. Kan. Kan nih kha Bawipa nih nawl a pekmi khan pem lo i chiat a ser kan ti sawh. Kan a tlangpi ah Jesus curses the fish. Thawngṭha kan chimmi le biakinn ah kan chimmi biaknak le kan kalpimi biafang khi kan chim tuk cang caah khin kan i ziak tuk cang i a sullam taktak kha kan purh kho ti lo. Thiang Thlarau cawnpiak kan purh kho ti lo. Kan na vun rel a si ahcun chiatserh na pek ma tel lai lo. Theipi kong kha nawl a pek. Zeiruang na nawl a pek? A zultu hna nih a nawlngeihnak a hmanmi kha pem hna selaw a nawlngeihnak hmang ve hna seh timi a cawnpiakmi si cu. Theipi kong vialte kha nawl a pe lo, kung khat te lawng nawl a pek. Ah, Jerusalem khuapang i a khomi theipi kong vialte rak pu u, a umnak rak chim u, leisa rak chim u, tiah a zultu hna kha theipi kong vialte kha kawlter in ah kika thlanglei ah kung khat, chaklei ah kung khat, dumhmai ah kung khat, innhmai ah kung khat, nitlak lei ah kung khat um Bawipa aw kha ka va kha chet chet ka ser dih lai kha theipi kong vialte kha thi dih seh ti lo ti lo kung khat te kha nawl a pek. Zeiruangah a nawlngeihnak kha a zultu hna nih an pemh lo caah a mithmai bak ah nawl a pek i a mithmai bak ah thi ve. Nehniah zumtu tampi cu Bawipa nawlngeihnak khi kan pemh lo i chiatsernak tuktak, thluachuah tuktak, theitlai lawng te kan dawi i a hram kan tlai kho lo. Nawl a pek. Cu hnu ah ra i the authority of Jesus bia an hal cang. Aho nawl in dah hihi na tuah? Atu i na tuahmi vialte hi aho nawl in dah na tuah tiah an hal. A haltu hna cu ti Farasi le Sadusi pawl lawng si loin ti cun an hna lakah khan ti phungbia cawnpiaktu. By what authority are you doing these things? Hi vialte na tuahmi hi aho nawl ngeihnak na hman ti. Where did it come from? Khoika na rat? Was it from heaven or from human origin? Minung lei ma rat, cunglei ma rat? Siangpahrang simi kha an zoh lengmang an hmu lo. Vawlei mi an ruah lengmang. Abraham biakamnak ah hin Thiang Thlarau nih rian ṭuan lengmang ko nain nawl a ngai lomi cu Thiang Thlarau rian ṭuan an co kho lo. Co kho lo. Cu ruangah bia an halmi cu ding aho nawl ngeihnak dah na hman? Bawipa Jesuh nih tipil petu Johan kha Thiang Thlarau nih a hruaimi. Tipil petu Johan cu ti a chuah hlan in a nu paw chungah Thiang Thlarau a khat cang. Elizabeth tipil petu Johan a poi lio ah hin a pawi ka in Thiang Thlarau a khat cang. Thiang Thlarau khat i thlaruk a si ah kan Bawipa Jesuh kha Mary nih a pawi ve i Jesuh Khrih a nu paw chungin a cohlan cang Johan nih. Cohlan cang. Zeiti a si ahcun kan hal ve hna lai. Tipil petu Johan khi tluk in ṭhawnnak a hmanmi khi vancung ma rat minung dah rat aho nawl in dah pek tiah a hal hna. Farasi vialte le Sadusi vialte le phungbia cawnpiaktu tipil petu Johan kha an zoh tikah an ṭih tuk ruangah tipil petu Johan cu ti Thiang Thlarau nih a khat i ṭhawnnak tam tuk a hman ve caah khan a chunglei ṭhawnnak tam tuk a hman ve caah khan nawl a ngai tuk caah khan ne ne mi tampi hi ṭhawnnak an ti ah khan mu nawl ngai lei ṭhawnnak khi zuan hnawh loin thil tuah khawhnak le ṭhawnnak zuan hnawh lengmang. Oh, theipi kong a thi e. Jesuh nawl a ngai timi khan zuan hna lo. Nawl ngai ṭhawnnak hi vawlei vialte teitu. Theipi kong pakhat thi cu theipi kong tam tuk tang rih. Tam tuk tang rih. Aho nawl in dah tipil petu Johan hi a rat. Le colh lo in meeting an tuah hmasa ti cu. Farasi pawl Sadusi pawl cu Jesuh kha halmi nak ah ka leh timi kha leh colh lo meeting an tuah hmasa meeting an tuah ta lai tiah meeting an tuah an ti. Meeting an tuah i an meeting ahcun ti they discuss it among themselves. An lak ah meeting an tuah i ti if we say from heaven he will ask then why didn't you believe him? Vancung a ra kan ti a si ahcun Jesuh nih zeiruang nan zum lo a kan ti lai. An zum duh bak lo. Tipil petu Johan kha Elijah a simi an zum duh lo. Tipil petu Johan cu Elijah a simi an zum duh lo. An zum duh lo. Zeiruang nan zum lo a kan ti lai ee. But if we say of human origin, minung a ra kan ti si ahcun ti, we are afraid of people, minung pawl a zumtu pawl kha an ṭih hoi. Curuangah they hold, they all hold that John was a prophet. Mi. Mipi nih prophet timi an theih ko caah khan minung sin a ra timi khan chim ngam lo. Curuang zeidan ti, curuang zeidan ti, we don't know ti an ti an ti. Kan hmet lio Laitlang ah kan tonmi mu khuatelei, Zophei lei, Senthang lei, Mara lei, Lautu lei pawl khi Hakha kan va kal ah khin Hakha thar ah khin khuathar ah khin tlangval pawl an rak dir i zu an rak ding i an kan ton i ka ka nan ma ti si. Atu lio pawl cu nan ton ma thei la ke cu ka ton lengmang. Ka ka nan ma a nam tuk cu mu zu cu zu reu a nam tuk cu a nam e tin na nu chu ziah nam na ka ti ti beng si ko khuate mi cu beng lengmang si ko pheng beng a nam lo ti le ziah na lih ti si hoi beng si hoi cu ka thei lo ti khan a dam atu Farasi pawl an thiam tuk ka thei lo ti bak ve cu Ka thei lo ee. Ka thei lo ti khan dam. Ka thei lo ti Jesuh nih sile kei zong ka thei ve lo ee ti na. A dawh tuk ka ti cu. Nan thei lo ma mihrut hna ti nan lo. Oh kei zong ka thei ve lo ee. Nan kan i khat bak. An zoh lengmang an hmu kho lo mah kha an hal i ka thei lo an ti kei zong ka thei ve lo ee kha. Cun a lehmi hna zoh kha. A leh hna ka thei ve lo tahchunhnak kan pek hna ti mipa pakhat nih fa pahnih a ngei fa pahnih a ngei fapa upa kha maw ka fapa lo ah va kal law rian va ka ṭuan piak law tiah a ti a ti rian a fial a pa nih fapa upa nih ka pa ka man lo nihin ka rian um kal lai lo tiah a ti a ti ka man lo ka kal lai lo tiah a ti A pa kha zeihmanh poi lo. Fapa naupa kal hnawh ṭhan. Maw ka fapa naupa, lo ah rian va ka ṭuan piak law. Fapa maw ka pa na thinphang hlah mu ka va kal bak ko lai. Maw ka pa na lungre thei hlah mu. Keimah cu ka u bantuk a si lo. Keimah cu ka dang tuk ka va kal bak ko lai mu. Ti pa cu elo elo lo ti. A rau hlan ah dum ah a pa va kal tikah cun ahodah kal? Fapa upa kha ti a thinlung aa thleng i ti a pa nawl a ngai i lo ah kal ti. Fapa hniang pa cu a pa lung ṭha tein a pa lungthin nih bia chim tak i daih ko a tlau tak. Ahodah a pa duhnak a tuahtu si ahodah a pa nawl a ngai tiah a hal hna i Farasi le Sadusi pawl nih khan fapa upa hen ta kha Jesuh nih zeitin kha kha si ko. Johan a ra i vancung pennak a ra lai ee ti an ti hna i nan zum duh lo nan cohlang kho lo. Tu keimah ka ra i vancung pennak ka rak phorh cang ee kan ti hna i nan zum duh lo nan cohlang kho lo. Atu cu ti hlawhhlang hna le ngunkhuai khol hna le vancung pennak co dingah a phu lo tiah nan timi pawl nih nan hmai ah an in luh tak dih cang ti kha an lut manh cang cu. An in luh tak dih cang ti an lut te lai ti na mam lo. They are entering ahead of you kha. Kan in hin tiang kan lut rih lo, an in rak lut diam cang. Hlawhhlang pawl an lut diam cang. Hlawhhlang pawl an lut diam cang. Ngunkhuai khol pawl an lut diam cang. Khuaruahhar a simi Pathian fa an pem niam an pem cang. An sualnak vialte kha thiang cicak a kholh piak hna. Minung nih ngaithiam kho lomi vialte kha a kholh piak dih hna. Hlawhhlang pawl an sual ti lo, an thiang cang. Minung nih a sual tuk kan timi nak an thiang cikcek. Ngunkhuai kholtu mi nih an fuat tukmi hna an lut diam cang Bawipa na ngaihthiam dih cang nan thiang cikcek. Zeiruang ah thlan chungin Jesuh a tho. Thihnak hmanh a thomi Jesuh nih ziah ngaihthiam kho lai lo. Lianngannak he ral kha a tei cang. Ral a tei timi cu Jesuh Khrih ral a tei timi cu pa nawl ngeihnak in a teimi si cu. A pa nawl a ngai i nunnak a pek ruang a teimi si cu. Pa nawl ngeihnak ral a teimi si cu. Biakinn ngan pipi a sak hnu ah Doctor Bawi a lang hnu ah siang nganpi a dirh hnu ah atu lio i kan tuahmi pawl mu kha vialte a tuah ta hnu ah Khrihfa upa doctor he PhD he mu ralbawi he sini he a thim ta dih hnu ah a tei si loin pa nawl ngaihnak te a tei ko cu lianngannak he ral kha a tei cang ti A zungzal in amah mi kha pen dingah amah mi cu Pathian fa lawng si lo, Adam te fa lawng si lo, Adam Abraham te fa lawng si lo, Adam te fa tiang amah mi an si dih. Bawipa nih zei ti, even though the whole world is mine ti, vawlei vialte keimah ta ti. Ni ne kan nih Laimi Khrihfa hrinṭhan pawl cu vawlei vialte Satan an pek. Khrihfa a lut cangmi zong kha Satan an pek rih hoi. Vancung ka kai lai ti aa fianmi te lawng kha vancung an pek. Pathian fa zong an tlau dih. A hrin ṭhanmi a thin tawi bikmi kan i cang. Zei an ti khi hrin ṭhan a ti hoi khi zo te zo te hrin ṭhan a ti cang zo te zo te thlan hi hrawng dah zia lang te lai khi an kan ti an kan bawi an chim ning te thlan hi bak kan zia lang. Kan zia lang. Vancung a phan dingmi kan sinak kha lang colh i midang vialte hell ah kan kuat dih hnu ah kanmah khan tang. Vancung pennak cu ti vancung phanh i fian kha si loin Pathian fa si cohlan bak si. Pathian fa si cohlan cu ti minung nih hrinmi fa si loin Jesuh Khrih thisen in biakam thar a sermi zum ruangah Thiang Thlarau in hrinmi fa si i ti. Cu fa Thiang Thlarau hrinmi fa cu ti ṭhawnnak kha Bawipa nih a pek caah ṭhawnnak he a kal caah vawlei cung i ton bal lomi vialte kha a ton lai. Kha ka khin special revelation a ti. Special revelation timi zei si? Jesuh Khrih nih zei ti? Nawlbia ahcun mi nupi va chuh hlah tiah an in ti lai ee. Keimah nih cun na lungchung te hmanh ah thli te hmanh va duh hlah. Lungchung te hmanh ah khan na lungchung te hmanh ah khan cahang sen te khan nehter hlah kan ti hna ee. Vancung pennak a ṭhawn ning hi chunglei tiang khol dih. Chunglei tiang khol dih. Nizan ti ni ah khan America ka phan an ka halmi cu siapa atu hi Bawi Jesuh ṭum cang lai timi hi a nai tuk cang i zeitindah na hmuh tiah an ka hal i kei nih a nai tuk timi khoika dah na hmuhnak si tiah ka hal hna. Russia le Ukraine an i do. Taluk le America an do rih hoi lai. Kawlram zong kan i do. Cu hnu ah tu cu Taluk le America le Taiwan an i do lai. Russia le America an i do lai. Israel le Hamas an i do lai. Vawleicung ralpi pathum lai. Vawleicung dong lai tiah kan zum ai ti. Cucu Honda an chimh hna tiah ka ti hna i kan hmuh ko ti. Na mit pei ṭha tuk cu. Na mit ṭha tuk. Kei ca ka rel tuk. Nan nih cu a zoh nan zoh nan hmuh. Kei cu ca ka rel ka hmuh. Atu Time Magazine, Newsweek, Far Eastern Economic, Asia World, New York Times, Tarinca vialte ka rel dih. Vawlei dong lai timi ka hmu lo ee. Hi tluk tarinca ka rel vawlei dong lai timi ka hmu lo ee ka ti nai. Kan nih cu kan hmu ko thlarau mit kan zoh. Cun nan thlarau mit cu a sang tuk cu ta. Zei bantuk thlarau mit nan nei? Vancung ah nan zuang ma thlarau bak nan zoh. Kan nih thlarau mi kan timi khi perception an timi rang pawl nih kan ruahnak bik hi cu kan rak theih balmi thawngpang bik kha kan i bochan cu. 1972 ah hriangpi ah hrinṭhan ah kan rak co lio ah kei hrinṭhan ka co ah 1972 ah kan co i 1974 ah Jesuh ṭum lai ti si khoi ka ṭum lai ti cun vawngtu ah ṭum lai ti si vawngtu pawl ma zan thei ko lai vawngtu ah ṭum lai ti si zeitindah si ti sin vawngtu pa hal lo ah kal lo ah vancung mi nih an chon i thawkhat za cakri sausar kong pa a ti a thi ti si cu pa timi cu pali lawng um an ruahnak Hriangpi le khan ra i nupi ṭhi zok u. Jesuh ṭum lai nupi nan ṭhi man lai lo ti si. Ka hoi le vialte nupi an ṭhitter dih. Zaangfak hna in. Kan khua cu nungak tlawm tuk i duh in paoh ṭhit hau cang cu mu. Khua dangdang ah va kawl man zong si lo i kan khua kan ṭhit tikah cun a mui a dawh zong an ṭhit dih cang. Tlangval dawdawh nih khan mui dah dawh mi zong an ṭhit dih cang. Kei cu Bawipa ka zaangfah i ka ral chia deuh i 44 a ṭum ti lo i ka luat. Ṭum sual seh ka chiah ciami cu um ve nain ka luat. A ṭum sual ahcun zazok ding ka va ṭhit lai ka timi cu um ve nain. 44 a ṭum lai an ti kha a hnu ah a ṭum lo ee an ti hoi. Ze Jesuh cu lih a chim ko hi ta. Ka ṭum lai ti lengmang ṭum lo ti kha si. Cucu Laitlang khuate an kan cawnpiakmi si a poi lo, poi lo. Philippine ah Bible siang ka va kai hoi 1992 ah Bible siang bak kan kai i cauk tampi kan rel i magazine vialte kan rel i zei an ti Jesuh ṭum lai a ti sa hoi 1992 October thla ni 28 zan tim hlei khat ah a chimtu cu the American pastor pa le Korea pastor pa le Philippine pastor pa pathum nih an chim a dangdang um in an chim a nai zong a khat dih ti si Philippine cu RCM ram a si hlen a foi tuk mi miphun an si Bible ca an rel lo Bible ca rel lomi hi vawlei cung hlen a foi bikmi an si. Kai tu Bible ca ka rel ca rak ka hleng u kan ni lengmang ko lai. Atu zong bia an ka hal lai siama nong cu bia nan hal ahcun a si maw a ti lengmang ko lai. A phi chuah bal lai lo an ti aw. Nan ka halmi cu pe si lomi nan ka hal cang cu. A simi nan ka hal lo cu te. Laitlang khuate ka va kal hoi. Kan khua le khuate le upa vialte kha an rak i pum dih. Duh an nung taktak. Biahalnak ngah lai maw sia pa ti a ngah lai. Cu an khua i Bible ca bak aa putmi Bible ca bak aa put takmi Bible ca ka relnak kum 30 cang a ti 30 a rel cang. Siapa Bible ca ka relnak hi kum 30 cang i Bible ca cu ka theih ngot dih ko a ti. Ka theih ngot dih caah atu cu nangmah lawng kan hal lai a ti. Judah Isakariot vancung kai lai maw tiah ka hal. Judah Isakariot vancung kai lai maw tiah ka hal kei nih a kai lai ka ti bak ve ko. A kai lai ka ti bak nih ka zum bak ko. A si bak lai ka ti mi si mi dang pawl a kai lo ti keimah a kai lai ka ti kan i el lengmang ka zum bak. Khatalei pa nih kei zong ka kai ve ko lai ti ve hoi. Khatalei pa nih zei ti a vun kau zok i Khoi ka dah siapa Bible ca na hmuh tiah ka hal colh. Eh, ṭha tuk. Bible ca na rel ti ka rel. Johan 55 hme 20 ah ṭha tein zoh. A dang pawl cu Bible ca rel lo cu a si bak an ti a um bak ko lai kan ti ko lo ma um bak ko cang kha siapa rong le hmu cang midang can rel lo an hmu lo kha. Khika lei pa nih a vun kau Johan 55 um ti lo. Sayapa, zeidah a um ṭung lo, zeidah um lo ti. Johan 15 lo, Johan nih ka ṭial lo ti kha na thei lo maw? Ka ṭial man ti lo ti kha. Bible lo maw? Johan ngan pakul la hmel hlei ni a pe Bible ca ṭial ding tampi ngai na ka ṭial man ti lo ka chiah ti kha. A ṭial man ti lo nan hmuh khawh lai. Bible ca rel lomi pawl cu a ṭial dih ti an ruah chung mu. Ka ṭial man lo ti. Thong tla mi ti an ṭial man lai. Kan mai ka America hmang kan ṭial man lo. Pastor pa hi ka chawn ka chawn kho lo zeicahtiah aa manh lo tuk amah tial ta lo sila tlam hnih lawng tial manh lai Catluk kan buai le Johan nih tial dih sen an ti tial dih kho lai lo a ruah nan ruah ca pe nan i har cu ruat hlah u midang sual na kawl hau lo mah kha Bawipa ton ding bak cucu na theih deuh keimah rak hal la Bawipa pe na hal awk si na hal lo Bawipa hal lo keimah na ka hal ca pe ka buaipi ve hi kan leh ko kha ka ruahnak bak. Na ruahmi ka ruah ve caah na duh bak lai ka ti ka theih ve kan leh ve ko kha. Bible ca chung mi kha i hal lo a um lo mi lawng te kan i hal. Australia ka va phal hoi Australia kan pa Laitlang a upa bik mi bu ah kan a upa bik kan ti kan pa bak biahalnak um lai maw ti a um lai ti kha kan hal ei a dian kha sia pa Laitlang ah ka hal lengmang hna hohmanh an ka let kho lo nangmah lawnglawng nih na leh khawh lai tiah ka zumh cucaah cun nangmah kan hal lai e law ka pa rak ka hal ka u Laitlang ah hodah Christmas tuah hmasa bik aze maw ka upa kei hi Laitlang ah chongmi ka si lo i Rangoon ah chongmi ka si Laitlang Christmas tuah hmasa bik ka thei lo i Laitlang ka va tlung la ka va hal ta hna lai mu A um lomi lawngte kan i hal cu. Vancung pennak timi cu ti Jesuh chimmi an siangpahrang a si timi te kha na vun chim lai i ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra lai i na lung chungah khan cu hnu ahcun tucu a caan vun tam deuh zong za mu 22 vun dot lai mu 22 a zei ti Farasi pawl an lungdong an hal deuh a lehmi hna kha khuaruahhar a leh deuh a hnu ah an hmai ah theipi kung hong kha nawl a pek i a thi. Tu hi cu siangpahrang aa ti caah Caesar he kan dohter lai. Bawipa, nang cu ahohmanh na ṭih lo, aho biachimmi hmanh na zum lo, vancung i rami bia lawng ka chim na ti, na biachim le a fel tuk. Curuangah nangmah bantuk minung kan hmu bal lo. Curuangah bia kan in hal dingmi ah biapi tuk in hal lai mu ti. Atu i tangka hi Caesar maw kan pek lai, Pathian ha siangpahrang aa ti ve caah Caesar he kan kan dohter lai ti su. Rom siangpahrang pa he hi tangka hi Caesar maw kan pek lai, Pathian zoh tuah u. Jesuh nih tangka aho tuk dan an hmuh an van zoh cu Caesar zuk ah siapa Caesar zuk kan hmuh. Oh, Caesar zuk ahcun Caesar pe u, Pathian zuk ahcun Pathian pe u. An khuaruahhar cikcek chim awng thei ti lo. Caesar zuk ummi kha cu Caesar pe ko u. Pathian zuk ummi Pathian pe u. Laitlang ah an ka hal hoi. Siapa si ahcun Caesar a tongmi Caesar bak cun Bogyoke Aung San zuk zong Bogyoke Aung San pek ve lai. Kawl tangka vialte kha Bogyoke Aung San pek ve lai. Tangka vialte cu an siangpahrang le an bawi le min lawng te um cang i Bogyoke Aung San Kawl tangka Bogyoke Aung San pek lai. Thai tangka cu Thailand siangpahrang pek lai. Bawipa pek ding um ti tung lo. Bible ca pei ṭha tein rel lo cu. Zeidah si? Pathian zuk a cawng Pathian pek aw ti kha ta ti. A zeidah Pathian zuk cang? Nangmah hi Pathian zuk na cang. Nangmah kha pe. Catluk sullam ngeimi cu maw na theih lo? Pathian zuk a cuang Pathian pe u kha nangmah Pathian zuk na cuang kei Pathian zuk ka cuang. Keimah cu pei a cu cu pei Pathian zuk cuangmi cu pei a mak tukmi cu cu tangka fangkhat te Caesar zuk cuangmi cu ka ling ling na hlon lai a hlon ko lai cu te. Kha hnu ah zei an ti? Oh, a mak tuk e an ti hoi. Atu cu phungbia cawnpiaktu lakah a fel taktakmi cawnpiak thiam tukmi pa nih aa thawh i Bawipa, Siapa, na chimmi vialte hi el ding zeihmanh lo. Khuaruahhar in si. Amazed. They are all amazed ti an khuaruahhar dih ti si. An khuaruahhar dih. Curuangah nawlbia vialte lakah Laiholh nawlbia ti Mirang holh ahcun nawlbia ti lo. Mirang holh ahcun which is the greatest commandment in the law? Nawlbia chungah nawlpekmi ti si. Nawlbia lakah ti si lo. Nawlbia chungah law chungah commandment a ngan bikmi nawlpekmi command timi cu a ming. Law chungah a ming ngan bikmi zei a si? What is the greatest command in the law? Mirang holh ahcun nawlbia lakah ngan bik si lo. Nawlbia chungah nawlpekmi ngan bikmi zei a si ti. Kannih cu nawlbia lakah ngan bik tiah Lai holh ah kan ruah lai mu. Kei hoi na nawlbia lakah ngan bik tak ka rak ruah lengmang. Nawlbia lakah ngan bikmi zei a si tiah ka rak ruah si lo. Nawlbia chungah ngan bik si lo. Nawlbia lakah nawlpekmi a ngan bikmi. The greatest commandment in the law. ဥပဒေများထဲမှာအမြင့်ဆုံးသောအမိန့်ပါမိန့်လဲမိန့်ကြားချက် What is which is the greatest commandment in the law? Jesuh nih zeitin Jesuh nih a chimmi cu Love the Lord your God na Pathian kha ti with all your heart na thinlung tlawmpal te na pek lai. With all your soul na thlarau cheu bang te na pek lai. With all your mind na mind cheu hra cheu khat te na pek lai. Tiah a ti rua lai an ti a ti lo. Kan Laimi cu kan mind kha cheu zakhat cheu kha mang pe lo cu mu. Kan mind kha midang an pek dih hnu Jesuh a tangmi te hman kha a lak huam hama ti hman kan pe lo cu mu. Love the Lord your God na Pathian kha ti with all your heart na lungput dihlak na lungthin dihlak with all your soul na thlarau dihlak and with all your mind na lungput mind a za tein na dawt lai ti si. Cucu Bawipa nawl pekmi ah a ngan bikmi. Cu hnu ah cun ti This is the first greatest commandment. Khakha nawl a kan pekmi lakah a ngan bikmi si a ti. A ngan bikmi zong si, first zong si, greatest zong si. Cu hnu ah love your neighbor as yourself. Na innpa kha nangmah tluk in na dawt lai. All the law, nawlbia vialte, law vialte le the prophets, prophet vialte hi di hangs on this two commandment. Hi nawl pekpekmi pahnih ah hin zeizong vialte a khum dih kho. A khum dih kho. A khum dih kho ee. A haltu pa hi nawlbia lawyer law a thiam taktakmi si caah zei ti a lehmi cu ti hiti hna le Hika hin cun leh lo mak chungah leh kan cu mak chungah mak a ngan 12 ah a leh zei ti na chimmi cu a hman taktak e tiah a ti a ti mak a ngan 12 ah na chimmi cu a ngan a hman taktak e a ti. Jesuh chimmi kha a remhpiak dih, a remhpiak dih. Bible ca in mak a ngan 12 va rel lo. Jesuh a chim ning tein chim ṭhan lo a remhpiak. A remhpiak ca Jesuh nih zei ti vancung pennak he naa hlat ti lo. Vancung pennak he naa hlat ti lo ee. Vancung pennak i hlat lo cu pe dah hlat ti ka thei lo nain naa hlat ti lo ti si. Chim duhmi cu Judah mi hi vancung pennak luat an duh bak lo. Israel pennak lawng an duh. An ruahnak hlun, an theihmi hlun, an cociami hlun, an hmunhma hlun lawng khan duh i pennak chung luh an duh lo. Jesuh Khrih zong kha Judah siangpahrang ding an duh i vancung siangpahrang ding an duh lo. Kha atu dan cu ka vun dongter lai mu kan chan um ti lo. Pennak cu aa thup. Mathai ngan 33 hei 33 ah Lai holh a lehmi ka chim lai mu kan pa le lehmi. An hei zoh len ve lai nain an hmu kho lai lo ee. A biafang a dawh tuk. An hei zoh len ve lai nain an hei zoh len ve lai nain an hmu kho lai lo ee. Mark a ngan 33 a hmei 33 ah vancung pennak cu nawl a ngai lomi caah aa thup. Nawl a ngaimi nih an hmuh kha kan hmuh tikah ti kan na lungthin dihlak na lungthin dihlak na lungput dihlak na thlarau dihlak na thazang dihlak mak chungah cun na thazang dihlak ti chiri thazang dihlak a dih umnak in thlarau dihlak a dih umnak in lungthin dihlak in lungput dihlak in lungput le lungthin kan lai holh ah um ti lo ca mu mind kha lungput heart kha lungthin ti ko si lungput dihlak na dawt lai ee tuzan ah donghnak te ka van chim te lai mu mi kan ngaihthiam kho lomi khi Lungthin si loin lungput si lungput. Mi kha a sualnak na hmuh cia ahcun na ngaithiam kho lai lo. Bawipa Jesuh nih khan sualnak kan rak ngeihmi vialte a ngaihthiam dih cang caah khan a sualnak um ti lo. Siangpahrang nih a ngaihthiammi kha nang lak in kan ngaihthiam lo caah thong tla lai maw? Tla hlah. Siangpahrang na ngaihthiammi kha nang le kei nih a sual kan phawt caah thong tla lai lo, hell zong tla lai lo. Sinah kan nih khan Bawipa na ngaihthiammi kan thei lo i kanmah nih khan a sualnak kan hmuh tikah kan ngaithiam kho ti lo. Mi kan ngaithiam kho lomi hi nawl kan ngai lo caah siangpahrang nih ka ngaihthiam cang a ti hnu cu Kanmah nih khan a sualnak hmuh ding kha a um ti lo. Tuahsernak sualnak zong um ti lo. Lungput sualnak zong um ti lo. Amah a ngeih le ngeih lo kha chim lo mu. Kanmah mit ah um ti lo tinak. Lungput sualnak um ti lo, lungthin sualnak um ti lo, tuahsernak sualnak um ti lo, zalong a ngaihthiam mi sa. Curuangah kha na von hmuh fiang ah khan nangmah na thiang tinak. Na thiang. Zeiruangah na comi ṭhawnnak a ngan tuk caah khan na thiang. Vancung pennak cu Pathian fa a simi hna caah Jesuh Khrih siangpahrang pa i a tlenhmi hna caah Thiang Thlarau ṭhawnnak hmannak nawl a ngeimi hna caah pennak chung a lutmi hna cu ti anmah tuahsernak kha si ti loin an sinak Pathian fa sinak nih khan hmannak nawl a pekmi hna Pathian thlarau ṭhawnnak kha Jesuh min in an hman. Curuangah Jesuh min in na ngaihthiam khawhmi vialte na ngaihthiam. Khakha na ngaihthiammi hna kha anmah lungthin nih a cohlan lo cun an thiang lai lo nain nangmah na lungthin thiang. Voikhat cu India in vanlawng in New Delhi in Norway kan zuang. New Delhi Norway kan zuang i New Delhi airport Norway kan zuan ah khan Afghanistan cungah kan zuang. Kan vanlawng ah khan ka zoh i Afghanistan cung bak kan phan. Kan phan i cu bak ah cun Bawipa nih a ka zaangfah i Thiang Thlarau ṭhawnnak a ka coter i Afghanistan cung Afghanistan thluachuah ka pek. Bawipa, na mi hna an thei rih lo. Biakam hlun zong an pem lo, biakam thar zong an pem lo, biakam thi zong an pem lo. Mohammed biakam lo an pem. Mohammed cu Bawipa he bia an i kam lo. Mohammed Bawipa he bia kan i kam timi pakhat lo. Biakam lo. Ni ni ah khuaruahhar tuahmi Buddha zong Bawipa he bia an i kam lo. Bia an i kam lo. Khuaruahhar tuahsannak in a tuahmi hna Bawipa he bia kam lomi pawl an tampi tampi. Cucu na biakamnak an theih lo caah ni ni ah Afghanistan rampi hi nangmah na ram timi an theih lo caah, na vawlei ti an theih lo caah, hi tluk in an rei theimi nan thabami hi thluachuah ka pek hna. Thluachuah kan pek hna. Thluachuah ka pek. Thluachuah ka pek dih cang ka in zeidah ra ka chunglei ah khan ṭhawnnak a ra i vanlawng kaa citmi kha ka philh. Ka philh. Lawmhnak ka khat. Afghanistan kha ka zoh i aw Bawipa ṭhawnnak Jesuh ṭhawnnak hman a mak ve ning hi. A min te lawng ka hman nain keimah a cungah ka phan cang. Afghanistan zongah ka phan cang. Thluachuah petu ah ka cang. Kha Siapa Bible chungah maw Joseph nih a pa ca a kuatmi ah khin Genesis 45, 46, 47 an rel si ahcun ka pa Bawipa nih a ka cawi i Faro cungah a ka chiah. Joseph cu siang a kai i ca a thiam caah Faro cungah phan lo. Phan lo. Joseph cu tangdor nun kha siang a kai ciammam i a comi si lo. Joseph cu nawlngainak kha siang a kai ciammam a thiammi si lo. Joseph cu a pa Jacob nih Faro cung kainak lampi a theih caah a kuatmi si lo. Kuatmi si lo. Joseph cu a pa nawl a ngaih ruangah a ule nih an nahchuah tuk nak ah an zuarmi si. Nawl ngai ruangah an zuarmi pa si. Zei an ti? Nawl va ngai tuk hlah an ka ti kei kha. Zei ruangah ti? Joseph a in zuar sual lai. Ah, nan fuh cikcek. Nawl a ngaimi cu ule nan zuar an ti kha an in zuar sual lai an ti. Ah, nan fuh. Joseph a ule nan zuarmi kha nan fuh bak an zuar. Kha zuar hna hlah seh Faro cung phan lai maw? Tiah ka hal na i phan hlah ti cucu Faro cung phan lo dang ding cu zei dan duh? Na ṭhancho lo nak dingah an in dawtmi na duh. Na ṭhancho nak dingah an in fuatmi na duh deuh. An zuar. An zuar lio ah a ule kha maw ka ule rak ka zuar hlah u law kan nawl ko hna e maw ka ule nan konglam hi ka pa ka chim ti lai lo e kan hnulei ka rak chimmi vialte zong rak ngaithiam tawn nihin thawk in nan konglam zong ka pa ka chim ti lai rak ka zuar hlah u law tiah a nawl hna i a ule vialte hmai a nawl hna i a ule lakah khan ahohmanh an duh lo upa pa pakhat nih zuar hlah u selaw tiah a nawl hna nain an duh lo an zuar. A nawl tuk hna nain an zuar. Nawl papoh ah kan nawlmi papoh nih rak ka ngaithiam seh nan timi kha ka chim duhmi si. Nawlmi papoh ngaithiam lo. Bawipa timi a phanh bia pi tuk. Ah, ka ule hi tluk ka nawl hna i an ka ngaithiam ti lo. Ni khat khat ni minung ka si ahcun ka lehrulh hna lai. Atu ca pa ca kuatmi a zei ti? Ka ule a ka zuarmi hna ka lehrulh hna lai hi a ti lo. Ka pa Ka ule pawl hi atu ka sinah an rak phan. Nanmah nih nan ka zuar lo, Bawipa na ka kuat. Rak ka ṭih hlah u, a ti kha a ule kha. Maw ka ule, nanmah nan ka zuar lo, Bawipa na ka kuat. Rak ka ṭih hlah u. Atu i pam a tlung hnga dingmi hi a ra te lai i nanmah vialte tlanh dingah Bawipa na ka kuat cia. Ka pa kha va chim u. Maw ka pa, Bawipa na ka kuat i Faro cungah ka chia cang. Faro pa ka ser. Pemh pemh nih a cawi. Pemh nih a cawi. Atu America nan phanmi hi mi tampi cu American pawl cu an fim tuk i siapa ca zong an thiam tuk i an sianginn zong an tuk i doctor bai ngai mi zong tam tuk i PhD zong tam tuk i an ruahnak zong kau tuk i an siang zong an tuk an fim tuk i kan i Laimi cu kan phan kho bal lo tiah a ruatmi nan tampi lai. Kha kan mindset kha Sining hlun le sining hlun kha na tahchunh si ahcun na hman. Na fuh. Lailei ah sianginn na kai lo caah sianginn na sang tu na fuh. Sinain Pathian fa hmuhning na hmuh si ahcun khatluk ca thiammi zong kha Bawipa a pem lo ahcun a innchungkhar ah zeitluk in dah ṭih nun lai. Voikhat cu inn pakhat ah an ka auh. An ka auh i cu inn pakhat i a hawinu cu Mirang nu si. Mirang nu si a ka aumi nu nih zeiti kei cu e a ti. Mirang pa he kan i duh e a ti. Mirang pa he kan i duh i cu Mirang pa kan i duhmi cu ti a ka duh tuk i kan i um lai a ti e ti. Asinain ti cu Mirang pa a unau vialte kha cathiam lawng te an si an i hua tuk i an lakah minute pakhat ṭhut ding khi hell nganpi a tlak a si a ti. Hell tlak bak si a ti. Hell nganpi, hell lakah hell ngan bik si a ti. Cu hna lakah va um ding ka ṭih tuk i kan i um lai lo ka ti a ti. Cu pa nih zeiti ka unau vialte hi tluk ca a thiam hi tluk a rummi hna nih ahohmanh an ka daw lo nangmah lawng na ka dawt cun nangmah kan ṭhit dah ka ti a ti. Kei nih ka duh lo ka ti a ti. Asiahcun na ka duh lo sin na comi hi rak ka pe ve a ti a ti. Zeidah ka co tiah ka hal i Thiang Thlarau bawmhnak ka co na ti naa lawmh tukmi le na lung a dai tukmi hi rak ka pe ve law ti a ti. Cu nu nih ka pek thiam ti lo i siaba u kha mu chawn law amah nih in pe seh. Siava na kha chawn law amah nih in pe seh ka ti a ti. Ka chawn duh e a ti a ti. Kan i chawn mirang pa he. Kan i chawn i mirang pa nih a ka halmi cu zeidah na duh tiah ka hal i hi nu a comi co ka duh ve. Hi nu a comi hi zeidah na hmuh? Zingka in zanlei tiang kan i tong i ani lengmang ka thin hung bal lo. Zanlei rian ṭuan zong ah ani lengmang ka thin hung lo. Motor ka zong ngei lo keimah nih ka thlah lengmang ka thin zong hung lo. Kan ṭhit lai ka ti zong ah thin hung lo. Cule kan ngaihthiam lengmang ah ka ti hoi. Hi vialte a ngeimi hi you know a ka ti keimah kha. A rum tuk dawkaw a ka ti. Hi nu hi a rum tuk dawkaw. Keimah kha thei lo a ka ruah cu. A rum tuk dawkaw a ka ti. Aw si maw nang na rum ve lo maw? Kan nih cu material lawng kan nei. Hi nu a ngeimi pakhat hmanh kan nei lo. Kei nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a ngahmi si ka ti tikah a theithiam ti lo. Zeiruangah a mindset ah khan a hlun kha a ngan tuk cang. Mirang pawl hi Bawipa thei lomi hna hi an lungthin hi law nih a uk sawhmi si cu an lungchung khi an rei thei tuk. U le nau zong an i theithiam lo. Ka timi cu hi tluk caan a thiammi hi cu hmanh na thei lo maw tiah ka hal. Jesuh Khrih nih Nikodemu halmi kha hi tluk Jerusalem Council pi ah cawnpiaktu na si hi tluk mi vialte na cawnpiak i cu te hmanh na thei lo maw? Hi tluk caan a thiammi teipan pinya sin na si cu te hmanh na thei lo maw? Tiah ka hal i ka tong bal lo ee. Ka tong bal lo ee ti. Cucu khoika na ka ton khoi dan na zumh tiah ka hal i amah nu nih a ka chimhmi cu nangmah sinah um tiah a ti ee ti. Keimah sinah um lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a um. Kei cu a cohlangtu lawng te ka si. Nangmah bantuk in ka cohlan ve. Amah bantuk tein ka cohlan ve. A cohlangtu te ka si. Ka cohlan caah hmannak nawl ka ngei. Na duh zong an pek ve lai. Hmannak nawl ka ngei. Sinain keimah kha an petu ka si lo. Na cohlan duh ve sin kan pek ve lai, kan chimh ve lai. Ka ruat ta rih lai a ti. Zeiruang ah tiah ka hal i hi bantuk hi cu foi tein ngah seh law tiah ka zumh ko a ti. Foi tein ngah seh law timi bak cu ka zumh bak. Rawl ulh te hna in ngahmi a si timi kha a chim duhmi si lai cu. Tuzan ah minung pakhat kan ngeih thiam kho lomi khi a foi te mi si lo. Foi te mi si lo. Tang kan dor kho lomi khi a foi te mi si lo. Kan fale hmailei kan ruah ah kan lung a dong tukmi kha foi te mi si lo. Foi te mi si lo. Vancung pennak luh zong a foi te lo. Hrin ṭhan bak a hau. Luh hnu zong ah khin vancung pennak ah mi ngan si a foi lo. Jesuh nih zeiti ka nawlbia lak a hmete pakhat te hman khi ti a hmete a hmete hman khi ti nangmah zong nih you break the least of my law. The least of my law you break. Break timi cu Lai holh ahcun khiah kan ti lai maw? Na zul lo. Kawl holh in chu phau. Break timi cu Lai holh ahcun na khiah kan ti lai maw? Na buar kan ti lai maw? A hmete me kha amah nih a buar i midang zong kha buar ding a cawnpiakmi cu ti vancung man a lu cang zong kha a hme bik ah a phan lai. Lu hnu zong ah a hme bik si fawi te. A fawi lo. Cucu pei Jesuh Khrih nih a kan pek cu. Ni ni hmailei a ra lai tiah kan bawh lengmang mi cu nawl ngai lomi pawl i hmuh ning si. A ruah in na ruah lengmang ahcun aa thawn lengmang lai, na thih tiang aa thawn lai. Nawl na ngai ahcun na hmai a ra lai, an neih chin lengmang, an neih chin lengmang lai. Nai chin, nai chin, nai chin, nai chin ka Bawipa. Nai chinter nangmah sinah vancung ah mi kan neih khong hnga. Vancung ah chumi pi cu kan neih kho hnga. Vawlei ah pennak ngei ca pe kan neih khawh cu. Pennak lut lo kan neih kho lai cu. Pennak lut lo in biaknak lei ah um in vancung mi kan neih lai timi cu si kho lo. Curuangah tunai ka timi kha biakam thi, biakam hlun, biakam thar timi biakam hi um hlah selaw vawlei mi hi Adam pennak chung minung hi an i zuam tuk, an i zuam tuk. An cinh tuk. Buddha hoina cu kum tan li le kum ting khat a cinh. Neihban a um dimi a theih. Atu Kawlram ah Bawipa ka ṭuan caah mu zeidah ka chim lai mu. Kawlram ah Bawipa ka zaangfai a nawl ngaih ka thim tikah Kawlram i keimah nang cathiam thiam te a ruatmi, ka rumrum te a ruatmi, a fim te a ruatmi hna tampi kan tong. Phungki zong. Nan nih Khrihfa cu e an ti. ကောင်းကင်တက်မယ်လို့ပြောတယ်မဟုတ်လားဒီအဟုတ်တယ်ကောင်းကင်ကတအားနေတယ် Ani cu ကောင်းကင် timi khi sky khi cu heaven si lo cu sky ကောင်းကင်တအားနေတယ်အစီအဆောင်တော့မော်တော်ကောင်းကင်ထဲမှာနတ်ဘုံ31ဘုံကျန်သေးတယ်နတ်ဘုံ33ဘုံခအဲ့ဒီထဲမှာအမြင့်ဆုံးကနိဗ္ဗာန်အနည်းဆိုနိဗ္ဗာန်ခါဆောင်ပြန်ဒီကနေ့လာကော်မီနီလာခရိဖာနီလာကောင်းကင်ဒီစမနိဗ္ဗာန်ဒီလို့စမဘုရားဘာသာကနောက်တော့စာနိဗ္ဗာန်kan chim lo နိဗ္ဗာန်ခါအတူ heaven ဒီနိဗ္ဗာန်စစန်ဘုရားဘာသာကနောက်တော့စာခန်ဟဲလာချာလာဒီဟဲလာချာဒီဘာဘီကန် chim lo ခါနိဗ္ဗာန်ဒီခဲနေအာမှန်တုထတုခဲဆောင်နိဗ္ဗာန်ကဖန်ဝဲလိုက်ဇာကောင်းကင်ဖန်လန်တယ်မအခါကျဘယ်ဖန်ဆောစီကောင်းကင်စလုံးနိဗ္ဗာန်ကဖန်ဝဲလိုက်ဇေဒီနဖန်လိုက်လို့ဒီနနိစကောင်းကင်ဖန်နေဒီနိဗ္ဗာန်ဖန်ခေါ်လာလို့ဒီခဲနေကလေးအဲဆရာထတုနနိနဖန်လိုက်စောကေဖန်လိုက်တော့ခါဆရာကန်ဟလာမတဲ့ခါနိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင်တဲ့ထိုင်မော kan thei bal lo ti နိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင်နိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင်နဲ့ထိုင်မောkan thei bal lo oh စတာခဲကျကထိတ်တုကနေကောမ်တုကပါဘက်စီကတိနိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင်ဟိကပါစီကချာစံဖန်လောနိဗ္ဗာန်ဖန်အဖွိတုကတိနာအဇုံလောင်ဟောလောအန်ခရဟာ kan thei bal lo de o zin nan thei kho lai hi နိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင်ကိုင်းတျဲဒီကိုဟီခဲကြတုံးကတုံးချင်ချုံကနေရောချင်ဇာနနိခရိဖာဘောချူနနိခရိဖာဘောချူဇင်တီကောင်းကင်အလကာနဲ့တဲ့မန်ဒီလိုမအလကာကိုင်းဒီလိုမဒီအဲဘိုင်ဘယ်ဂျမ်လောအလကာကောင်းကင်မအလကာတဲ့မင်းလောယေရှုခရစ်ဘကမ်ထရင်ပထျန်ဖာကန်စီ Ka lung chung hi a thiang tuk i na ngeimi lungput pakhat hmanh ka ngei lo ti. Nang cu Khrihfa na zuam, na zuamtaih, Laimi na zuamtaih, Kawlmi na zuamtaih, Zakhain na zuamtaih, Buddha na zuamtaih, Kala na zuamtaih, Taluk na zuamtaih, Tazawe Kalai na ti, cucu neih ban phan na tim rih hoi. Ke cu neih ban pan sin ba fa ka si, a thiang tuk. An khuaruahhar ko. Khuaruahhar. An khuaruahhar bak ko. Khrihfa lut lo ti an lut colh lai ti ding khan an khuaruahhar. Kei cu Khrihfa lu kha mi ka sawm lo. Pemh hlan lo. Ton bak ding. Na ton bak lai ka ti hna. Jesuh ton na duh maw? Na ton bak lai. Bawipa ton na duh maw? Na ton bak lai. Na ton hlan ah zum hlah. Zeiruangah? Na zum ahcun hmailei naa ngaichih lai. Bawipa ton lo Bawipa zum mi an i ngaichih lengmang. Jesuh ton lo Jesuh zum Jesuh mi an i ngaichih lengmang. Thiang Thlarau ṭhawnnak ton Thiang Thlarau zum mi an i ngaichih lengmang. An thluak a ba tuk hnu an i ngaichih cang. Bawipa pekmi thluak kha mindset kha Bawipa duhning in a hman lo poah ahcun a hmu kho ti lo. Kha kan zei ti. Curuangah ti Matthai chungah chimmi cu hi tunai chimmi kha. Curuangah vancung pennak cu nan zoh lengmang lai nan hmu kho lai lo ee. Na lungthin dihlak, na lungput dihlak, na thlarau dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai timi nawlpeknak bek nawlbia si lo commandment nawlpeknak kha na lak lo ahcun kha tuzan ah inn kan tlun tikah thaizing kan tong ṭhan hna lai. Tuzan rak ngaimi live na ngaimi nan ma mu live zong rak ngai u law. Tuzan na it lio ah hin na lungthin a thiang ma thiang lo timi kha zoh hmasa law. Hi ka lungthin a thiang ma thiang zohnak kha chuan Bawipa kha ka lungthin dihlak ka pe bal maw tiah rak ruat tuah law. Ka lungput dihlak ka pe bal maw tiah rak ruat tuah law. Ka thlarau dihlak ka pek bal maw tiah rak ruat tuah law. Ka thazaang dihlak ka pe bal maw tiah rak ruat tuah law. Kha na ruah lio thiam ah Thiang Thlarau rak ka bawm law na ti an bawmh colh lai. Bawmh colh lai. A puar tukmi ka hawi le ka theih balmi hna rawl an ul i an ṭap cuahmah i an ṭapmi kha an i sum kho ti lo i siapa zeidah Zeilawng na keimah tluk a puarmi pa ka nu le ka pa an thi hmanh ah ka ṭap bal lo i atu ah hi tluk ka ṭap. Na thei maw ti an kal ka thei ko. Zeiruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak cu zeizong vialte na a ṭhawn deuh caah na vun pemh kha na celh ti lo. Kei zong ka ṭap tuk. Kei zong ka ṭap tuk. Ka rak ṭap tuk. Ṭap tuk. Zeiruangah ka rak pemh lo lio i ka lungput vialte nih a phak kho lomi Thiang Thlarau ṭhawnnak ka ton ah khan ka ṭap tuk. Ka ṭap tuk. Siapa hi ka ṭahmi hi ka taksa te hna rawk lai maw di rawk hlah. Na ṭap da deuh lai, na thlok ṭha da deuh lai. Na ṭap da deuh lai, na thlok ṭha da deuh lai. Thiang Thlarau ṭhawn na ton da deuh lai, na ram a kau da deuh lai. Na ṭap da deuh lai, na lungput aa thleng da deuh lai. Na ṭih tukmi hna kha na dawt tuk te lai. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Bawipa nih a fapa hmangin tuzan thawngṭha kan theihtermi Pa Pathian nih thluang kan chuahpiak ko seh. Tuzan cu kan zapi tein kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Senior kan pastor thluachuah peknak in kan caan kan khar hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzan a tlang thiara i ning vialte Pa Pathian sinah a pemi kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian kan dawtnak a fa Jesuh Khrih a zaangfahnak le velngeihnak Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu atu le zungzal tiang hmun cam cim ko seh. Amen.